Wena Nkosi, wena Nkosi uyazi, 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 imkhuleko yethu uyazi, imkhuleko yethu, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wasisimbe singasazi, wena Simakade uyasazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wasinyembezi zethu asikhale bona bantu, wena Simakade uyazi, uyazi, angibona munye angafaniswa nawe, wena Nkosi uyazi, ayi yabona sebunzimeni impela ngethembe wena, wena Nkosi uyazi, ayi gijima, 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 wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, ayi Simakade, ayi wena Nkosi uyazi, imkhuleko yethu, isifiso sethu uyasazi Baba, ayi ayi ukuthi bandla lidingani, abantu bakho badingani, Simakade uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi uyazi, wena Nkosi. Masiku hinkwawo, iminkarhi hinkwayo, ikhensa Hosi, ikhensa Hosi, masiku hinkwawo. Namhlewethu hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Haleluya. Ni ta va ni ri mufambisi wa n'wina, ku nga manana EM Khosa wa xifundza xa le Polokwane aka EPCSA. Ni ta va ni kha ni fambisa part 1 na part 2. So sweswi handle ka ku dya nkarhi hi ta kombela mana Chauke va hi pfulela hi xikhongelo. A hi khongeleni. Baba Xikwembu xanga, Xikwembu xa matimba hinkwawo, hina lava hi ta emahlweni ka wena eka mixo wa siku ra namuntlha, Xikwembu xa hina. Loko hi nga za hi sungula ntirho wa siku ra namuntlha, Xikwembu xa matimba hinkwawo, hi lava ku rhamba vukwava bya leswaku a ku va byona Hosi yanga, lebyi byi hi fambisaka eka xiyenge xin'wana na xin'wana xi nga ta xi endla ka siku ra namuntlha. Hi kombela leswi Hosi yanga kambe hi nga tshembangi nchumu, hi tshembe tintswalo rhandzu ra n'wana Yesu Kreste Muponisi wa hina. Amen. Hi ta yimbelela risimu ra 5 verse 1, 2 and 4. Hi ri karhi hi tisa emahlweni tatana Titus Mabunda va ta kota ku hi amukela. 5, risimu ra 5. A hi khenseni Yehovha, a hi yimbeleleni yena, hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Bonga Hosi ya tihosi, a hi khinsameleni yena, hikuva nsovo wa yena i wa masiku. ta laha. Hi ri hina va ka Mabunda ha mi amukela. A hi chuchekeni eka ntirho wa namuntlha wa ku tsundzuka ntukulu wa hina. Hinkwenu n'wina vo huma kule, vo huma kusuhi, vanghana, maxaka, vana, hinkwenu a hi tweni hi chuchekile. Se laha timbyana hi hava, timbyana ta hina i ri i Yesu laha hi sirhelelaka. So hinkwenu a hi chuchekeni, a hi tsakeni namuntlha. Lexi nga kona a hi putaputani, ho tsaka. Hi te ku tsakeni, a hi tangi ku putaneni. So a hi chuchekeni, hinkwaswo leswi nga kona laha swi famba kahle. Un'wana na un'wana twa chuchekile, swilo swi va hi un'wana na un'wana na loko hi hangalaka a va tsakile, hi va hi chuchekile hinkwenu. Hi vula tani hina va ka Mabunda ku ri swilo hayi swi tshamisekile, ku nga vi na ku van'wani va nga chucheki. A hi chuchekeni, hi tsaka, hi hundzisa xiphemu xa siku ra namuntlha. Inkomu. Khensa ku amukeriwa na ku tshemba leswaku hinkwerhu sweswi hi ta va hi tsaka na va ka Mabunda eka siku ra namuntlha loko va ta va ri karhi va tlangela n'wana wa vona. So sweswi tanihileswi ni vuleke ni nge te hi va xifundza xa Polokwane lava hi welaka hansi ka Giyani Presbytery, a hi fambi hi ri hexe, hi helekete mfundhisi ku va va ta va ta tirha ntirho lowu wa siku ra namuntlha. Swi nga leswi sweswi mfundhisi Tlhavela hi lava hi vo lava nga ta va karhi va hi tirhela ntirho wa siku ra namuntlha. Hi ya emasirheni sweswi, hi lulamisela ku ya emasirheni laha hi nga ta rhangeriwa hi movha wa mfundhisi, ku ta landza wa program director, ivi ku ta landza transport ya vandyangu. Ku na bazi leri nga lulamisiwa lava va nga hava transport, kasi na taxi yi ta va yi ri kona loko hi fika le handle. Lava nga ri ku na transport ya ku ya masirheni va ta tirhisa swifambo swesweleswo. Na kombela vamakwerhu hi landzelela leswi hi nga vula swona leswaku ntirho wa hina wu ta famba kahle. Ni ta sungula na hi ha ha ri kwala kaya, ku loko hi fika le masirheni hi ku titsongahata, ta kombela ku ri tifoni ta hina ti va ti ri ka silent kumbe ti va ti timiwile ku ri ntirho wa hina wu nga kavanyeteki loko hi fike emasirheni. Ta tlhela ni swi tsundzuxa tanihiloko van'wani va ta va va fikela kwahalaya. Handle ka ku dya nkarhi, hi ta kombela chorus leyi nga ta va yi karhi yi ashara ku va hi huma hi ya eka swo famba. Inkomu swinene. Muchaveleri wa moya. Wena Nkosi, wena Nkosi uyasi, wena Nkosi uyasi, wena Nkosi uyasi, wena Nkosi uyasi, Inkomu swinene. Hi ta yisa emahlweni program ya hina laha emasirheni. Laha xo sungula ni kombisile ku ni ta tlhela ni xi tsundzuxa. A ni kombela hina hi nga na ti-cellphones hi nga ti veka aka silence kumbe hi ti tima ku ri hi nga kavanyeti ntirho lowu. Mina ka ha ri mina manana EM Khosa laha nga ta mi fambisa laha sweswi hi nga to vhelavhela xikan'wekan'we hi ya emahlweni hi ri karhi hi tsundzuka ku laha hi nga kona hi te ku celebrate-ni ka vutomi bya makwenu. Hi te ku tlakuseni ka ndyangu wa ka Mabunda namuntlha ko tsakiwa. A hi yimbeleleni loko hi fanele ku yimbelela hi yimbelela hi matimba swinene leswaku matimba ya vona na vona ma ta tlakuka swinene. Handle ka ku dya nkarhi ni ta kombela hambiloko hi pfurile ekaya ni ta kombela hi ku titsongahata mfundhisi Tlhavela va ta hi pfulela ntirho lowu hi xikhongelo laha emasirheni. Mfundhisi. A hi khongeleni. Ku sungula ka ntirho wa hina hosi exivandleni lexi hi swi veka emavokweni ya wena, hi katekisele wona, hi fambise a ri wena hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Inkomo swinene mfundhisi. Tanihi leswi loko hi languta eka program ya hina mi to vhela mi yisa emahlweni ntirho wa n'wina. Inkomo. A yimbeleleni verse yin'we ya risimu ra 213. A hi tlangeleni rirhandzu leri tlurisaka mpimo wa vanhu ni wa tintsumi, riendzo ra Hosi Yesu. Misava a yi lovile, a yi tshikile Xikwembu, a yi nga tivi vutomi, a yi lovile makumu. Ndiyisiwe, hanyisiwe, ndiyisiwe, ponisiwe, ndzi hlantswiwile hi ngati ya Hosi Yesu. Timbilu ta n'wina ti nga kanakani, pfumelani eka Xikwembu ni le ka mina mi pfumela. Vuako byi tele endlwini ya tatana. Loko ingi swi nga ri tano, inge ndzi mi byerile, ndzi ya mi lunghisela kona. Kutani ndzi yile ni loko ndzi mi lunghiserile vutshamo, ndzi ta tlhela ndzi vuya ndzi ta mi teka mi ta eka mina, leswaku laha ndzi nga kona mi va kona na n'wina. Verse ya ku hetelela ya risimu ra 213. A va n'wi venga swongasi, kasi yena a va rhandza, va n'wi endla hi tihanyi, va n'wi vamba ni swidyohi. Kasi Yesu a ri mhamba, yena N'wana wa Xikwembu, mhamba ya swivi swa hina ni swa vanhu va matiko. Ndzi hanyisiwe, ndzi ponisiwe, ndzi hlantswiwile hi ngati ya Hosi. Xikan'wekan'we a yingiseleni rito ra Xikwembu leri nga ta ri kuma eka buku ya Yoshua, Yoshua chapter 4, hi hlaya verse 1 ku fika eka 7. Yona yi hlayeka hi ndlela leyi. Tama ribye ya 12 ya xitsundzuxo. Loko Vaisraele hinkwavo va perile nambu wa Yordani, Hosi Xikwembu xi ku ka Yoshua, hlawulani vavanuna va 12 eka tinyimba ta Vaisraele. Nyimba yin'wana ni yin'wana yi ta humesa wanuna un'we, kutani mi va lerisa mi ku, tekani maribye ya 12 kwala xikarhi ka nambu wa Yordani, mi ma teka laha vaprista a va yimile kona, mi ma rhwala mi famba na wona, mi ya ma rhula laha mi nga ta fika mi xwa kona vusiku bya namuntlha. Kutani Yoshua a vitana vavanuna va 12 lava a va hlawuriwile exikarhi ka Vaisraele, eka nyimba yin'wana ni yin'wana ku huma n'wanuna un'we. Yoshua a ku eka vona, fambani emahlweni ka areka ya Hosi Xikwembu xa n'wina le xikarhi ka nambu wa Yordana. Kutani un'wana ni un'wana wa n'wina a teka ribye a ri rhwala ekatleni. Maribye ya kona ma fanele ku ringana ntsengo wa tinyimba ta Vaisraele, leswaku ma ta va xikombiso exikarhi ka n'wina. Loko vana va n'wina va mi vutisa eminkarhini leyi taka va ku, maribye lawa ma vula yini eka n'wina xana? Mi ta va byela leswaku mati ya nambu wa Yordana ma avanile emahlweni ka areka ya Hosi Xikwembu. Loko areka yi pela nambu wa Yordani, mati ya nambu lowu ma tsemekile ma nga ha khuluki. Kutani maribye lawa ma ta va xitsundzuxo eka Vaisraele hi laha ku nga heriki. Amen. Vamakwerhu, endzhaku ka loko Muxe a lovile, Yoshua u take over ku nghenisa Vaisraele etikweni ra Kanana. Kambe u lava strategy Yoshua xa leswaku loko nkarhi wa famba wa swi tiva leswaku swa ku biha swa humelela, hambi ku ri rifu ra humelela lomu va nga ta va karhi va famba kona. Kambe u ta na strategy leswaku vanhu lava a va rhangelaka hambi vo tshuka va lova endleleni, ku nga tshuki ku rivaliwa ndhawu leyi va nga hundza hi le ka yona. Hambi ku ri mati lawa chavisa, va lava ku siya xa n'wanchumu leswaku va ta tsundzuka leswaku va hundzile hi la ko chavisa, kambe Xikwembu xi va kotisile. Hambi ku ri tintshava leto leha, va lava leswaku va na xikombiso xi nga ta va kombisa leswaku hi hundzile hi le ka ntshava leyo leha, Xikwembu xi hi kotisile. Hi yona mhaka na hina eka siku ra namuntlha swa fanela hi veka maribye ya xitsundzuxo leswaku vana va hina, vatukulu va hina, loko va hi vutisa leswaku xana maribye lama vula yini, hi ta va byela hi ku la ku tlerile hahani, la ku tlerile kokwani, la ku tlerile mhani wa hina. Van'wani va tala ku vula leswaku swa ku vekela maribye ko va ku waste mali. Haleluya. Swa fanela leswaku hi va na ribye ra xitsundzuxo eka varhandziwa va hina leswaku hi nga tshuki hi va rivarile lomu va nga tlela kona. Swa fanela hi va na ribye ra xitsundzuxo leswaku hambi ka generation leti taka va ta tiva laha mikwembu ya vona yi nga etlela kona. Yoshua u endla swona loko va tsemakanya nambu wa Yordani, swi karhi swi nga tshembisi leswaku va nga tsemakanya eka wona, kutani va veka ribye ra xitsundzuxo ku ya hi tinyimba ta vona leswaku hi hundzile laha Xikwembu xi hi kotisile ku hundza kona. Na n'wina mi tirhile ntirho lowukulu loko mi tekile xiboho xa ku veka ribye leswaku hi ta hi tiva na ku tsundzuka leswaku sesi wa hina hi laha a nga etlela kona. A swi nga ta tiva hina ntsena, na lava nga tata eka generation leyi taka, na lava nga ta tsandzeka ku fika eka siku ra namuntlha, na lava nga tsandzeka ku fika hi sikunkulu, kambe va ta tiva leswaku sesi wa hina u etlerile xivandleni lexiwani. Ingi Xikwembu xi nga mi katekisa, xi mi endla hi tintswalo eka leswi mi swi endleke, leswaku hinkwenu hi ta tsundzuka laha sesi wa hina a nga etlela kona. Amen. A hi khongeleni. Hosi, ha ku khensa no ku tlangela eka rito leri kumeka siku ra namuntlha. Katekisa wena Xikwembu va ndyangu, va tiyisa, u va endla hi tintswalo na ku va endlela hinkwaswo leswi timbilu ta vona ti swi navelaka. Hi khongela Hosi hi vito lerikulu, vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. 168 verse 1. Hi karhi hi rhamba lava nga ta va karhi va hi pfulela ribye eka siku ra namuntlha. 168. A hi tsakeni vamakwerhu, hi vana va Xikwembu, a hi langutele henhla laha hi kongomela le henhla, le henhla, le henhla. Yesu a ta hi ngheni le kaya, le kaya, le kaya, hi ta va ni ku kwetsi le henhla, le henhla, le henhla. Yesu a ta hi ngheni le kaya, tilweni, le kaya, le kaya, hi ta va ni ku kwetsi le henhla, le henhla, le henhla. Yesu a ta hi ngheni le kaya, le kaya, le kaya, hi ta va ni ku kwetsima. A hi baseni vamakwerhu, hi ku basa ka Xikwembu, hi tukumeta xidyoho, hi ta va vana va le henhla, le henhla, le henhla. Yesu a ta hi ngheni le kaya tilweni, le kaya, le kaya, hi ta va ni ku kwetsima. Inkomu swinene. Sweswi hi ta kombela item 5 na item 6 swi va leswi nga ta landzelelana, laha sweswi hi nga ta kombela lava nga ta ta va ta hi hlayela leswi tsariweke eka ribye lero saseka swonghasi, laha va nga va rhangeriwaku hi RNY RYNSR. I think va ti tiva laha ku nga longoloxiwa mavito: Dunisani, Dunani, I mean to say, Mashudu, Furu, Madumelani, Mihloti, Kutlwano, Palesa, Mikateko Manghena kumbe Manghena. Ivi se ku tata lava va nga ta endzhaku ka vona, ku tata lava nga ta vekela swiluva, lava nga ta rhangeriwa hi Mikateko Ndove na Tsakani and crew. Ni kombela ku vekela na item 9, laha loko se yi hetile swa la masirheni va nga ta hi pfalela hi xikhongelo. Mfundhisi Tlhavela, inkomu swinene, mi nga ya mahlweni vamakwerhu. Hambi na hi famba famba ni n'wi voni minoa, a nga kona wa ku fana na Yesu, wa ku fana na wena, rhendeleka ni n'wi voni minoa, a nga kona wa ku fana na Yesu, wa ku fana na. Nkomo hi kombela Kutlwani. Hi kombela Kutlwani a tshinela wo yimela va ka Khosa va kombela le In loving memory of Miyelani Merlin Mavunga, Sun Life 1981, in February 89, Sunset 2022 01 11, Laid to Rest 2022 01 2023. Miyelani, my daughter, your life was a blessing to me. Your memory, a treasure. You are loved beyond words and missed beyond measure. You will always be in my heart. Your mom, Thembi. Miyelani, you will always be in our hearts and minds. We will be with you forever. Big Five and Elfo. I hold you close within my heart, and there you will remain to walk and guide me through my life. You may be gone, but not forgotten. You will always be remembered by Nhlamulo. Until we meet again, your brother Nhlamulo. Our beloved daughter and sister, your short life was a blessing. Your memory remains a treasure to our family. We will always remember your smile, laughter, support, the joy and unity you brought to us. You are missed beyond measure and forever in our hearts, my family. To live in hearts you leave behind is not to die. Those who touch our lives stay in our hearts forever. Good night, our dearest Miyelani. Chabak Arosh. Psalm 10, verse 12. Arise, O Lord, O God, lift up thy hand, forget not the humble. To live in hearts you leave behind is not to die, Khosa family. Na lava lava ningukumi minoa angakona wakufana na Yesu nikombela phokotela na lava lava ningukumi minoa angakona wakufana na yena wakufana wena chika chika ningukumi minoa angakona wakufana na yena wakufana wena lava lava ninguboni minoa angakona wakufana na Yesu wakufana wena lava lava ningukumi minoa angakona wakufana na yena wakufanana ona rendeleka ninguboni minoa angakona wakufanana Yesu wakufanana ona rendeleka ninguboni minoa angakona wakufanana Yesu. Kumbe ku lunghisa swin'wana program director ni mi tekeli ntirho. A ni tivi ku ri blomu ra va ka social development ri tili na loko ri nga tangi hi kombela va ri tiyisa mi ta ni indicated. A va tisi blomu loko a hisa mahlweni hi n'wi lavalava hi nga n'wi voni. Phokotela swinene namuntlha hi le ka unveiling. Ona rendeleka ni n'wi voni mino a nga kona wa ku fana na Yesu wa ku fana na Yesu. Ona jika jika ni n'wi kumi mino a nga kona wa ku fana na Yesu wa ku fana na Yesu. Ona lava lava ni n'wi kumi mino ona rendeleka ni n'wi kumi mino a nga kona wa ku fana na yena wena lava lava ni n'wi voni mino a nga kona wa ku fana na Yesu wena lava lava ni n'wi voni mino wena jika jika ni n'wi kumi mino a nga kona wa ku fana na Yesu wa ku fana na mina rendeleka ni n'wi voni mino a nga kona wa ku fana na Yesu wa ku fana na mina lava lava ni n'wi kumi mino amina lava lava ni n'wi kumi mino a nga kona wa ku fana na Yesu amina rendeleka ni n'wi voni mino a nga kona wa ku fana na Yesu Ya swi sasekile swinene, and let me say it, you are very much organized. Swi khenseka swi vuyelela. Sweswi hi ta nyika mfundhisi va rhenda ra xiyenge xa vona xin'wana sweswi mfundhisi. A hi khongeleni. Hi vito ra Xikwembu Tatana, Xikwembu N'wana, Xikwembu Moya lowo Kwetsima. Emahlweni ka ribye leri Hosi a ku rhamba na ku ku vitana leswaku ta hlayisa vuako lebyi Hosi byi ta tshama byi ri xitsundzuxo hi laha ku nga heriki. Katekisa vandyangu ni un'wana na un'wana la nga kona haleno hi vito ra matimba ro Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Inkomu sweswi hi ta yimisa lava nga ta hi nyika vote of thanks hi risimu ro hisa swinene. A ni ti hambi ni to lavalava swinene hi za hi kuma sweswi va kha va ta mahlweni va ta nyika vote of thanks. Ni ri na lava lava ni n'wi voni mina a nga kona wa ku fana na Yesu wa ku fana na Yesu. Amina lava lava ni n'wi kumi mina a nga kona wa ku fana na Yesu wa ku fana na Yesu. Amina rendeleka ni n'wi kumi mina. Hlayisiwa yena hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Xo sungula ni xeweta munhu un'wana na un'wana la nga kona haleni esikwini ra namuntlha. Ni xeweta mufundhisi na vandla ra n'wina. Loko mi ni twa ni yimbelela risimu leri ra ku leswi vumbeke hi hosi, nsovo wa Xikwembu wu tshama wu ri kona eka hina masiku hinkwawo. Leswinene na leswo tika, nsovo wa Xikwembu wu tshama wu ri kona. Ntirho wa mina i wu ntsanana, a wu lehangi, a ni telangi ku chumayela mufundhisi. Xo sungula, xa vumbirhi i ku khensa eka n'wina va ka Mafata Mavunda. Ngopfungopfu ni nga swi veka hi ndlela ya ku eka wena Thembi Mafata, mina ni tolovele ku i Mafata Thembi, na la kaya va swi tiva ku ri no ze ni ku Mafata hi ndlela yin'wani va ni angarhele swilo hinkwaswo. Ku va wena sesi wa mina eka ntirho lowu u nga wu endla wo saseka swonghasi, ku va u pfulekile na loko u swi hleketile mi tshama hansi na van'wathandzimuzi mi hlanganisa marhambu ya nhloko kumbe swi lava swi ta kota ku fika namuntlha. Na engetela kwalaho ka ku pfuleka ka wena Mafata, u pfuleke leswaku un'wana na un'wana loyi a kotaka ku ta ku pfuna a ta pfuna hi mihleketo na swin'wana na swin'wanyana. Mina a ni ta ku khomisanani swisweswo van'wathandzimuzi ku ya mahlweni, swi nga ha tikombi ku swi tikela munhu wun'we, swi tikela hinkwerhu or swi mi tikela hinkwerhu. Se sweswi swin'wanyana i ku khensa eka munhu un'wana na un'wana loyi a nga va na xandla hi mihleketo, finance, hi mavoko. Ha mi khensa hina va Mafata ku ka hinkwaswo leswi mi hi endleleke swona, hi ba mandla hi vuyelela. Hambiloko mi ha ta tlhe mi khensiwa kumbe mi khensiwa hi swipapilani kumbe whatever, mara sweswi hina va Mavunda ha mi khensa ka ntirho lowu mi wu tirheke. Loko ni ku siyi handle kumbe lava ni nga va siya handle, titweni hinkwerhu hi khensekile or hi khensiwile. Inkomu. Inkomu swinene. Sweswi hi le ku fikeni emakumu ka program ya hina, laha hi nga ta yimisa lava nga ta hi nyika ti-announcement, ku nga Miss RY Mavunda. Endzhaku ka swona mfundhisi va ta hi pfalela hi xikhongelo. Laha Yesu a nga kona, laha Yesu a nga kona, tile ra Tata hi kona kaya ra mina, hi kona kaya ra mina, laha ndzi xuva Yesu a nga kona, laha Yesu a nga kona, tile ra Tata hi kona kaya ra mina, hi kona kaya ra mina, laha ndzi xuvaka. Ndza mi xeweta hinkwerhu hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kriste. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina hinkwerhu. Nkarhi lowu mi nga nyika wona, ni khensa eka mufundhisi wa hina eka ntirho lowu mi nga hi endlela wona. Switiviso swa hina swi yime hi ndlela leyi. Loko hi suka kwala Lava hi nga suka hi ri swin'we ekaya, ndlela ha yi tiva, hi ta tlhela kwale ekaya hi nga suka kona 74B. Lava va nga suka yi nga langiki kaya, va nga hi nga hlangana kwala ndleleni kumbe hi nga hlangana kwala, a hi landzeleleni timovha ta lava hi va vonaka kwala, hi kota ku famba swin'we hi ya fika ekaya. Loko hi fika ekaya, xitarata lexiya xi na tindlela timbirhi, ha pfumeleriwa ku hi nga hundza hi ya paka hi halaya ka vamhulu, kumbe hi ta hi kwala kusuhani laha hi nga ta vona swi hi olovela kona, a hi yeni hi ya fikelela kona. Loko hi fika ekaya, hi ta kuma va hi lulamiserile swo khomisanyana ku ri hi kota ku famba kahle ka program leyi taka. Matafula ma ta ma ri kona, loko ku ri ku lava nga le kaya va ta va lunghise swin'wana leswi hina hala hi nga swi khomangiki, hi ta va twa ke le kaya. Kambe hinkwerhu a hi fikeni hi pfuneka eka matafula lama nga kona. Kutani loko hi pfunekile, hi ta va ku ri na ti-ushers ta hina, va ta va karhi va hi directa eka matafula lawa hi nga ta tshama ka wona. Ni pfumela un'wana na un'wana xitulu xa yena xi kona, hi ku loko va kha va hi rhamba, Manthembi munhu wa order, va kha va tsala tinambara. Se ni sure ku nambara ya un'wana na un'wana yi kona, xitulu hi ta xi kuma laha hi nga ta kota ku tshamiseka kona. A hi pfumeleni ku ri hi kwala hi nga ta va hi tshamiseke kona, hi ya fika ekaya hi ndlela yaleyo. Endzhaku ka ku va hi fihlurile, program yi ta ya emahlweni. Hi khensile swinene, a hi fambeni kahle na sweswiwani, Xikwembu xa hi rhangela ku ya fika ekaya. Inkomu mufambisi wa ntirho. A hi amukeleni mikateko ya hosi. Tintswalo ni rirhandzu ni kurhula a swi ve na hina hinkwenu, swi hi hlayisa kusuka kwala ku ya fika ekaya, hi vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Don't know how, but you did it. Made a way. Standing here, not knowing how we'll get through this test, but holding on to faith you know best. Nothing can catch you by surprise. You got this figured out, and you're watching us now. And when it looks as if we can't win, you wrap us in your arms and step in, and everything we need you supply. You got this in control, and now we know that you made a way when our backs were against the wall, and it looked as if it was over. Lord, you made a way, and we're standing here, only because you made a way. And you. Wena Nkosi imikhuleko yabona wena Uyazi uyazi Baba imikhuleko yesweleza kunenkinga ebhekene nayo Nkoma nga tshamiseka. Xifukwana xa mina lani xi ni komba 5 minutes to 10. Leswi sungula ntirho siku ra namuntlha eka xiyenge xa 3 laha tendeni hi ta kombela mufundhisi va hi pfulela ntirho hi xikhongelo eka mufundhisi. Ta kombela mufundhisi va hi pfulela ntirho wa hina hi xikhongelo laha etendeni. Kombela muyizela mufundhisi please. All right. Kurhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. A hi khongeleni. Hosi ni Xikwembu xa hina, ha ta emahlweni ka wena ni le nkarhini wa sweswi. Ha ku rhamba loko hi yisa program ya hina emahlweni leswaku u ya mahlweni ku hi letela, ku hi fambisa ntirho lowu hi laha wena swi nga ta ku tsakisa hi kona. Hi veka mufambisi, hi veka swivulavuri hinkwaswo leswi nga kona ka progreme, va endla hi tintswalo, va vulavula hinkwaswo leswi wena swi nga ta ku tsakisa. Hi khongela Hosi hi vito lerikulu, vito ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Amen. Se programe i sungurile. Programe ya hina na tshemba ku ri ka tafula leri rin'wana na rin'wana na rin'wana ku na a copy of a program. Se program ya hina a yi na ku cinca kukulu, ku cinca lowu nga va kona ntsena lawani i hi laha ku fanele ku vulavula rito hi vamakwavo. Laha a ku fanele ku vulavula Nhlamulo Mdaka tanihileswi nga kombisiwa eka program. Ku ta vulavula Buti Ndlela. Hi kona ku cinca loku nga kona ntsena haleno. So program ya hina yi mise leswiwani. Ti-program directors timbirhi la a vulavulaka sweswi i Maluleke KT loyi a nga ta va a kha a fambisa kun'we na Miss Bazela NN. So ni nga seza ni kombisa hi leswi program ya siku ra namuntlha laha tendeni yi nga ta fambisa xiswona. Ni lava ku kombisanyana swin'wana leswi hi talaka ku hlangana na swona loko hi ri mitlangwini yo fana na leya siku ra namuntlha, ku nga mikhuva. Hi tala ku va na mikhuva, hi ta teka mikhuva yinharhu ntsena leyi hi talaka ku hlangana na yona loko hi ri eka ti-program to kota ta namuntlha. Number 1 ku nga ku ti tivisa, ngopfungopfu ni vulavulela vanhu lava nga ka program, the team leyi ku nga ta va ku ri team ya swivulavuri. Xikombiso mi kuma ku ri munhu va te rito hi vakokwana, hi luya munhu a fika aka podium a sungula ku ti hlamusela, mi kuma ku a ringesa ku kombisa ku ri na loko xivongo xa mina xi hambanile xa loyiwani ku za va ku mi kokwani hi mhaka ya leswi na leswi na leswi na leswi leswi a yi ku heta nkarhi a swi necessary. Loko va za va ku rito hi vakokwani hinkwenu ha swi tiva ku yimele vakokwani vulavula leswi swi fambelaka na vakokwani. Xa vumbirhi hi tala ku hlangana na xona i ku huma timhakeni. Munhu va n'wi nyike item ku a vulavula hi item yo karhi. Ene ku na item yin'wana, item leyiwani yi laviwa ngopfu hambi yo va na bazi hambi yo olova ngopfu, item leyo yo khensa liya. Mu kuma ku kokwani matshan'wini yo vulavula timhaka ta kokwani hi luya se wa khensa. Loko loyi a nga vekeriwaka item yo khensa a fana a khensa u ya vulavula yini? Kombela ku na yeleyo hi yi teka yi ri mikhuva leyi hi fanele ku vona ku ha yi khansela. Yo hetelela i ku hlayisa nkarhi, a hi fambeni nkarhini. Leyi i team xivulavuri xi ta fika lahawani xi vulavula ingaku hi xona xi vulavulaka siku hinkwaro. Loko no vulavula laha ivi ni vulavula ni za ni heta awara ni hleketa ku vanhu va ha ni yingisela a va ha ni twi. A ni ri vanhu va nga ti-express va nga vulavuli, vulavula mara hlayisa nkarhi. Ku hlayisa nkarhi ku na kambirhi, ku na ku lehisa ngopfu, ku na ku komisa ngopfu. Ivi munhu hi ku ri rito hi vakokwani a fika a yima lava hayi mina a ni yimelangi nchumu. I yimeli nchumu loko ho za hi ku tsala ku rito hi vakokwani vulavula swa vakokwani hi ku u ta va i komise ngopfu. A hi vulavuli hi hlayisa nkarhi. Program hi liya hina tanihi swifambisi a hi swivulavuli swa siku, a hi kona laha ka ti-item. Ku reason ya ku ri va mi nyiketela ti-program kwalano va lava ku avoid leswi xikhale swa ku loko ku hela xivulavuri lexiwani na tlakuka, ku hela xivulavuri lexiwani na tlakuka. Se ni kuma ku ri mina se ni teki tiawara to tlula na swivulavuri. Se leswi hi nga ta swi endla xiswona, hi ta vekela program ya hina eka autopilot yi ti tirha hi yoxe. Loko hi sungula aka number 3 hi ta tshama hansi. Loko wa number 3 a heta, DJ i ta tirha ntirho wa yena. Loko a heta DJ ku ya number 4, ku ya number 5, ku ya number 6. Endzhaku ka number 6 mina ni ta tlakuka. Ni va ni yimele yini xana? Ni va ni yimele ku ta cheka mikhuva liya yi serve as standards. Ni cheka ku ri vanhu va landzelela ti-standards leti ni nga ti veka tanihiloko ni kha ni outline ya mikhuva leyi ni nga yi vula. Kusuka kwalano hi ta kombisa ku ri ku ya mahlweni hi ta swi endlisa ku yini. Ehandle ka ku dya nkarhi tanihileswi mi nge ti ri a ni xivulavuri xa siku, ni ta kombela DJ va tlakusa number 2, DJ 3, DJ 4, DJ 5, DJ 6. Ku va ntirho wa namuntlha swi vuriwile, ku va ntirho wa namuntlha wu languseka wu sasekile, swi le ka hina hinkwenu ku hi teka xiphemu xa hina. Loko DJ a tirha ntirho wa yena wa ku hi nyiketa tinsimu, na hina a hi tirha ntirho wa hina ku kombisa ku ri namuntlha hi le ku tlangeleni. Tanihi DJ a ni nge amukeli ku ri ku chaya risimu hi tshamisa sweswi. Ni expecta ku ri loko ku chaya risimu hinkwenu hi endla timfanelo ta hina. Ha swi twisisa ku va kona lava matsolo ma nga ha swi kotiki ku va yimisa, va lava a va lekelela. Mara hina van'wana loko DJ a tlanga risimu, please ni nga swi repeat sweswo. A yeni aka number 3. Welcome by Mrs. C.N. Ruvengo. Lavan'wana autopilot yi ta va yi kha yi teka ntirho wa yona yi kona. DJ. Avuxeni. Mina ni twisa ku a mi nga si amukeriwa. Hi yo mhaka leyi ma ha pfaku mi nyumanyuma mi ku kumbe mi ta va mi hoxa kumbe mi ta va mi khudlunya va ka Mafadla Mabunda. Swi lunghile. Loko se mi ta va mi mukerile na swi tiva ku mi ta endla na ku landzelerisa standard xa muchimbidza mfumo. Program directors, maxaka hinkwerhu na ku xeweta nakambe ni macheloni. Vathu vo vuwa na hina hi vuwile. Mina hi mina Mhani ni yimele ku mi amukela, ni ri mi amukeriwile namuntlha hinkwerhu mi ngo langa mi ku mi va ka Mabunda, mi va ka Khosa kumbe mi va ka Mayevu. Swivongo sweswinharhu ha mi pfumelela. Ndzi rhandza ku amukela hi ku titsongahata vafundhisi va hina, vafundhisi va Miyelani, vafundhisi va Mhani EPC na vafundhisi hinkwavo lava nga hi kandziya namuntlha. Ni na welcome ya special loko na ha vula vafundhisi. Hi tshama hi va na buti wa hina wa mufundhisi Bradix, mufundhisi Masangu na ndyangu wa vona va tise mhani wa hina namuntlha. Ku na kata Mafadha le ka Masangu. Ha mi amukela swinene. Hi rhandza nakambe ku amukela va ndyangu wa ka Khosi, mi amukeriwile. Va ka Mayevu vo tanganedzwa. Hina vakokwani va hina hi leswi hi nga swona hikokwalaho ka vona va Magunele, vakokwani wa ka Nukeri, ha mi amukela. Futhi ni rhandza ku amukela Vahlave va Mabunda na va N'wamabunda. Ma hi vona musi, a hi koti. Tiloyara va ka Mabunda swa onhaka swilo. Mi va twile musi, i va Mabunda va lava a va pfuki munhu, vo n'wi langutisa lava pfukaka. Nakambe hi rhandza ku amukela va ndzawulo ya ka social development la Miyelani a tirha kona, va tlhe va ha hi hlonipha na namuntlha. You are welcome. Hina vanghana va Mhani Thembi na vanghana va Nhlamulo ha mi amukela. Swinene hi khensa ku hloniphiwa hi n'wina na vukona bya n'wina. Va kona vanghana va The Big Five, mi nga swi teledzi ku swi vula The Big Five for life. Manitwa musi a hi four hina, hi The Big Five. A mi hi kandziyisi kun'wani, mi vula hi vula swona. Vanghana hinkwavo va The Big Five, ha mi amukela. Hina va kereke ya le Polokwane, laha Miyelani a nghena kona, kereke ya la ka Malamulele na kereke ya ka Xigalo, ha mi amukela. Hi rhandza nakambe ku amukela community ya la ka Malamulele na community ya ka Xigalo, lava hi nga hanya na vona malembe yo tala, hi ri mi amukeriwile. The Elflo team, mi kona? Elflo va kona, ha mi amukela swinene. A ni ma swi tsundzuka ku hi va ka Mavunda hi huma Maputo, ma swi tiva musi va sele va buti wena kwele Maputo, mara va rhumele squeezer xa hina na munghana wa vona Kwinyata. A swi rhuketeli loko ri le Maputo hi vula sister in law, hi ri Kwinyata. Kwinyata Esperanza u kwi? Yimisa voko va ku vona. I ku ya Kwinyata hoku i tshame hala hi luya, ma n'wi vona muhari lowa hina na nga sala Maputo na vabuti. Se loko mi twa hi ku ha hi ya Mozambique na ho thuwara, hi va hi kha hi ya kaya hi ku maxaka ya ha ri kona. Vanhu hinkwerhu hi mi amukerile. Chuchekani mi cina loko ku ciniwa. Lava va nga swi kotiki va matsolo ku va vo fana na mina, loko mi kha ku ciniwa mo dzinginika dzinginika, swi lunghile, hi ta swi vona ku mina hina phela. Loko mi kha mi cinacina kwalaya, swa pfumeleriwa ka ndzawulo ya rihanyo, healthy lifestyle, mi ta va mi kha mi ti endlela favor. A hi tiphineni hi siku leri, loko hi ri na n'wina ri ta saseka ro livuwa. A a ni ku ri letse a ni nge hi yimi, ku ta ta number 4, ku ta number 5, ku ta number 6. Bana music, ku ta number 5. Ndza mi xeweta hinkwenu eka siku ra namuntlha. Mina ndzi nga yima la, ndzi yimele mfuwethu Nhlamulo, a nga ni kombela a ku mkhulu ni kombela mi ya ni hlayela meseji loyi a nga tsalela sesi wa yena Miyelani. Ndzi rhandza ku khensa eka vamanana va hina eka siku ra namuntlha. Ndzi khensa, ndzi xeweta mfundhisi Tlhavela, ndzi xeweta The Big Five, ndzi xeweta vakokwani va Mhlave, Vahlave hinkwavo, ndzi xeweta vakokwani va ka Nukeri. Va ka Mathonsi, ndzi xeweta va ka Khosa, ndzi xeweta va ka Mayepu na ti-colleagues ta Sesimiyi, ndzi xeweta vanghana va Boti Nhlamulo loyi ni nga n'wi yimela ku vulavula ombe ku hlaya meseji wa yena. Meseji lowu ndzi nga rhumela hi Nhlamulo wu hlayeka hi ndlela leyi: To my sister in heaven, though time has passed since you left us, the pain of your absence still lingers in my heart. Your departure left a void that can never be filled, and life without you feels incomplete. I often find myself reminiscing about the countless memories we created together, from our childhood adventures to our late night talks, your laughter, your smile, your unwavering love continue to bring warmth to my soul. You are more than just a sister. You are my best friend, my confidante, my source of strength. Your wisdom and guidance were my pillars during challenging times. Even though you are no longer with us, I can sense your presence guiding and watching over us from above. I take solace in the belief you found eternal peace, happiness in heaven, and the pain of losing you may never fulfill or neither fade, but I hold on you to cherish the memories we made, knowing that one day we'll be reunited. Your legacy lives on in the hearts of all who knew you, and your love continues to inspire us until we meet again, dear sister. I called you Sesimi or Mama Mi as we used to chat or called you. You will forever be in my thoughts. I will love you more, and words cannot express how I feel at the moment. May your soul continue to rest in peace, my dear sister. Nhlamulo u tsarile message lowu a tsalela sesi wa yena Miyelani na cancer. Aye. Namshawata kwenu. Mina given Mayebu. This one ya CCB as well. Nta mixana xilungunyana. Mi khomela nyana. Anotonga. It's one of the lessons that I got from CCB. Wa dyondza xikolo ku vona mpapa. A dyondza xikolo swilo swi ta pfuleka. So what I miss a lot about CCB, she was very patient. And na ximali xa vona, ni misa ximali xa vona too much. And we miss her a lot. Na swi twisisa ku siku ra namuntlha i siku ro tsaka, mara we miss her a lot. I wish a va hanyi more than leswi va hanyisa swona. A va misa swinene. May your soul continue to rest in peace. Na ti-lesson leti va hi dyondzisa tona, hi ta continue, hi dyondza xikolo, and then life goes on. So. It's a wonderful day. Amen. Xeweta nhlengeletano hinkwayo. Hina hi nga yima la hi yimeli ti-friends ta sesimiyi. Hina ni vulavulaka ro sungula hi mina Ali. Lavan'wani va ta titivisa loko ka xiphemu xa vona. Eka program directors, no lava no na xikombelo xitsonunu, no hombolokanyana tirhisa rito rin'wana mi nge te nga tirhi ngopfu ra ku khensanyana no kombela ku hombolokanyana kwalano. Okay, yeah, so hina hi ri ti-friends ta sesimiyi hi rhandza ku khensa family ya ka Mabunda, ya ka Khosa, ya ka Mayebvu, leswi mi nga swi endlela munghana wa hina. Leswi hi nga swi vona leswi lahlweni hina hi ri ti-friends swi hi tsakise ngopfu, hi emotional, but ho fane hi tsaka ku navela ka friend ya hina ku nga khaladzi sesimiyi ku hetisekile. A va swi lava swilo swa kahle swo fana leswiya, hi swo ku lava nga wisa kona moya wa vona wu wisi hi kurhula. Ha khensa leswi mi nga hi endlela swona. Xa vumbirhi i ku ni rhandza ku khensa eka khaladzi va nga ha ri na hina la misaveni, eka family leyi va nga ni hlanganisa na yona mina or ti-friend hinkwato. Va hi endleli family leyi hi hanyaka na yona, hi nga hanya na yona va ha ri na kona la misaveni, na sweswi ha hanyaka mahlweni hi hanya na vona. Loko ni lava ku mi byela nhlengeletano, swa tikanyana ku fambela kule na family leyi ya ka Mafate, Mabunda, Khosa, Mayebvu. Swa tikanyana hi ku ni sure ku na n'wina ku va mi nga kona namuntlha ku na swin'wana mi nga swi dyondza. Family leyi yi united, yi united. Loko mi vona leswi mi swi vonaka laha namuntlha, loko no mi byela ku a swo arrangiwa hi ti-teams meeting, you can't even believe. A va ri na ti-meetings like regularly, on maybe on weekly basis, va arrange ntlangu wo fana lowu. Lera ro eka hina ti-friends ta sesimiyi hi le ku khenseni swinene, hi khensa swinene. That's why ni kombele ku hombolokanyana ni tirhisa rito ra ku khensa. So ni vulavule ngopfu hi siku ra nkosi namuntlha, ni nga lava ku vulavula swo tala, a no rhandza ku hundzisa sweswo ntsena, ni ta nyika lavan'wani va ya mahlweni hlonipha nkarhi. Ni xeweta vafundhisi, ni xeweta Manthembi, ni xeweta van'wathandimuso mhani wa sesimiyi, ni xeweta vamakwenu wa sesimiyi xikan'we na maxaka na vanghana. Mina hi mina Kulani, ve munghana wa sesimiyi kusukela 2012, hlanganile eka Sesithembani, hikuva mina ni ri munghana wa Sesithembani, vona va ri munghana wa Sesithembani. Endzhaku ka loko Sesithembani va hundzile emisaveni, endzhaku ka swona mina ni sale na vona hi khomanile swinene, laha swi nga fikelela se swi endleka ku na vona a ku a ha ri vanghana, o va mina no va n'wana ka vona. Minkarhi yo tala ti-weekend a hi tshama swin'we, a hi tshama hi ri swin'we le mutini wa vona ePolokwane. And a ni tshembi ku ri ka ha ta va na munhu un'wana loyi a nga ta pfala gap leyi va nga ni siyela yona evuton'wini bya mina. Hambiswiritano, sesimiyi va ni siyele vamhani na vamakwavo kwala mutini. Hambiswiritano, ni ri mhani Thembi, Xikwembu ka ha ri hosi. Inkomu. Eka mufambisi wa ntirho, eka va ka Mafade, Eka va ka Mayevu, eka va ka Mathonsi na van'wanyana maxaka na vanghana bya Milosa. Mina ni vulavula xichangana xa le ka Mhlava. Loko ni nghenisa xichangana xa la ka Malamulele i timhaka ta mhani. Ndzi yima ni ri la mahlweni ka n'wina namuntlha va ku i siku ra ku celebrate vutomi bya mhani. Ina i siku ra ku celebrate mufambisi wa ntirho, kambe eka mina a swi si olova. A ni tivi swa ku swi ta olova loko swi te yini. Ntsena mina ni tive mhani Mihi hikwalaho ka ku hi tshama kwala kusuhi na kusuhi. Ni sungule ku va tiva hi lembe ra 2010. That is why today I'm saying I remember you, my friend. I remember you, maseve wa mina. Loko ni va tiva la a ni nga tivi munhu. A ni ya entirhweni. Swi kumeka ku ni laveriwe e taxi leyi a yi fanele yi hisa Thohoyandou. Loko ni huma nampundzu siku rin'wanyana ni hlangana na vona va ni yimisa va ku onge ni wena ni nga ku vona a taxini. Ni ku ina ni ya kona ni ya baka movha le complex. Va ku a hi fambi swin'we ni tshama laya. Hi tivana kusuka kwalano. Hi famba swin'we, hi va va maseve, hi hleva swin'we, hi hleka swin'we, hi khongela swin'we. Va ni tivisa na ku u nghena kwini kereke. Loko a ni se yi ku huma kereke, va ku siku rin'wanyana hi Sonto u vhaka kerekeni ya hina. A ni ri tana u ta nghena kona, wo vhaka ntsena. Ni va loko ni vhakile, va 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 ni yivile. Hi nghena swin'we kereke, hi famba swin'we ku fika nkarhi lowu taxi yi va yi nga ha fambi. Loko yi nga ha fambi se hi cincana hi timovha hi ya eThohoyandou. Mhani Mihi loko va fika va ni teka ageyitini, loko mi huma laha just 4 or 5 hours in the left hi laha ni tshamaka kona. Loko ni ku ri vhiki ra vona ni yime laha geyitini va karhi va ta. Loko ni fika ni yima ni khoma rivanti, a va ri munhu un'wanyana wa ku a va nga sugar coat swilo. A va ta vula va ku ha he mama a mi kona ka Eskom, tlhelani mi ya cinca ni ta mi yimela. The way a va rhandza ku basa hi kona, the way a va rhandza ku saseka hi kona. Ni ku ha mama mi swi lunghile. Va ku ha he mama na swi twisa ku ri mi mhana nyeleti mara ma ha ri ntsongo, tlhelani yi nge fambi movha. Ni ta za ni tlhela ni za ni yima laha nyangweni. Ni ku swi kahle na? Va ku eha swa antswanyana, a hi fambeni. I mama Mihi lava a va nga sugar coat swilo. Loko swi nga ri kahle hambi ku ri misisi a va ta ni byela va ku ha he mama se hi karhele fambani mi ya tlhantlha, kumbe mi tsema kunene loko swi nga endli. A va ri munhu wa ku rhandza swilo swa order ngopfu. Mama Mihi loko hi famba hi movha a va rhandza ku siku rin'wana loko hi tsake ngopfu a va rhandza Xikwembu. Xin'wana na xin'wanyana a va byela Xikwembu. Loko se hi tsake ngopfu before va tlhelela ekerekeni ya vakokwana, kereke ya Swiss Mission a hi vita kereke ya vakokwana, hi ku na mina i kereke ya vakokwana laha hi nga kulela kona. Ho cinca loko se hi kula hi ri ni vutihlamuleri. Loko hi vuya ekerekeni, hi vuya entirhweni, minkarhi yo tala loko hi tsakile, loko se hi rhandza ku khensa Xikwembu xa hina, a va ta sungula va ku a ku na lo ya nga ndzi lovisaka hambi na a nga swi ringeta. Ndzi woriwe bukwini ya wena tilweni, ndzi wa wena, ndzi wa wena tikweni leri hambi ndza ha karhala. Oh tatana ndzi wisa ka wena. A va ta ni yimbelela risimu rero va ku he mama etilweni ni tshemba siku rin'wanyana ku ta nandzika. Na rila na loko ni hundza hi lava va tirha kona na rila, mara loko ni sungula ni tsundzuka risimu leri ni ku mama Mihi swi vula ku a va ni byela ku ri siku rin'wana loko vo hundza laha misaveni a hi nala a nga swi rhandza, i Xikwembu xi nga swi rhandza. A hi nala a nga swi rhandza, i Jehovha a nga vulavula. That is why ni namuntlha I still respect the status xa mama Mihi. Chava nkarhi wa Xikwembu. I remember you, my friend. Mama Thembi na ha ta tshama ni ri n'wana wa n'wina. Eka Miyelani u fika ni tivisa laha ndzeni ka muti lowu. Mina la ndzeni ka muti lowu wa ka Mafadha a ni nga ha ri makhelwana, a ni nga ha ri munghana wa Mihi, a no va n'wana wa kwala mutini. A ku na loyi a nga ni tiviki laha mutini, ni ri mama Mihi. Yana emahlweni u etlela hi ku rhula. Inkomu. Thobela re a dumedisha ba ga Mabunda baeng ka moka re tšea gore le hlomphegile ka mo lapeng. Re emetše social development, re be re bereka le se se Miyelani. Re thabile kudu ka se lapa le le diretšeng kolegi ya rena. Re ka be re kgaogane le yena, mara di-memory tša rena le di-message di a bolela, o sa ntšane a le gona. Re ratile ka mokgwa e leng gore lapa le sa tshwarane le rena. Re kgaogane le Miyelani, but re gainile family. We both gained a member of a family. E re tsamaya mo ga bo Miyelani, re tseba gore go na le motse mo re ka yang, ba re tseba ke ga bo Miyelani, re berekile Miyelani, ba phela ba re gopola. Re thabile kudu le re bona ka rata, ba tseba gore ke rena ba ga Mabunda. Re lositše member, mara ditlhaloganyong re na le yena le bophelong ba rena, re tseba gore o re lebeletse wa re bona, mara re gainile members of the family. Ge re le mo ke rena ba ga Mabunda. Ge re tswelela ka social development, re phela re tseba gore lešoba la gona le thibegile ka gore le bona ba sa re rata, le re dirile batho. And re thabile kudu le go bona ntlo e le diretseng colleague ya rena le lady. Ke e botse kudu go kwešiša gore family e dirile ka mokgwa Miyelani a beng a ka rata go direla o mongwe wa rena. Because ka moka ga rena, I think le ka nako e la re be re kgaogana le ena, everybody was saying gore o ba rata dilo tše di botse. So re rile ge re lebeletše structure, ra tseba gore ke Miyelani, and family ya bo rena e tseba Miyelani. Re leboga kudu, re leboga tshwarano e re tshwaraneng le family ka yona. E se ke ya ba la mafelelo, ebile e se ke ya ba rena fela, re phedišane ka ona mokgonong. Everything go tseba Modimo. We will heal in time. Re thomile re a heala go fihla o kgona go bona gore ke bona buti Nhlamulo, ke bona mama wa Miyelani. So re ga re accept, because it's not only you who had lost Friend, ngwana le colleague. Ka moka ga rena re sa kwa bohloko bane Modimo o gare wa re thoba, re re a re thobegeng, re rate le ka mokgwa re hlahla re kgone go dielana dilo tše dibotse. Re a leboga ba ga Mabunda. Thank you. Na mi xeweta hinkwenu hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta, amen. Ni ta xeweta the Big Five va mama, ni xeweta maxaka hinkwawo, ni xeweta na vanghana hinkwavo hi vito ra Hosi ya hina Yesu. Mina ni nga yima laha hi mina n'wana tati wa Miyelani, a hi tirha swin'we. Mo ni vulavula ntiyiso a swi olovi ku ta fika na sweswi, mara hi ku endleke ku rhandza ka Xikwembu vo fanele hanya hi ya mahlweni. She came in my dream and told me to move on. I told her that it is too early, but she said to me, move on, you have a family. I'm trying to do that. Miyelani a ku loko a fika every morning a nghena ofisini ya mina ku a fana hi ndla hi kona ku sungula before a fika ka ya yena a xeweta. I still miss that. A hi ku loko hi tirhanyana 2 hours she will call, n'watati a hi fambe bathroom. I still miss that. Na ku loko ni languta passage ya ku ya a bathroom, I still miss her. Loko yi ku lunch she will call, n'watati a hi fambeni ku hlambeni ka mavoko, a hi nga dyi hi nga hlambangi ku Miyelani a ti rhandza, hi ta famba hi ya hlamba mavoko hi vuya hi tshama hansi hi dya. Let me tell you, a na ha dyi lunch a ofisini. I go out every lunch because I missed her a lot. Miyelani a ku nga ri colleague ntsena, she was like a family ka mina. Nuna wa mina a ze a complain-a loko a ni landza ka rona, a ku wena na Miyelani mi tshama mi namarhelanini mi ta chelana na corona mani. Ni ku no, u nge swi twisisi. A ni ta ku loko ni ya ka Miyelani a fika a ni drop-a, loko hi tshama ni lela ni ku na famba ni ku Miyela wa ni fona va ni landza, a ku mi nga va foni ni ta mi heleketa. Ni ku hayi, a ku ti vona hi ta va kha hi bula hi pfuxanyana nkarhi. Loko va fika la hi ta tlhela ku Miyelani u ta va leswi a nga sweka, loko ku u sweke mukokoroxi a rhandza ku ni swekela mukokoroxi. Loko ni famba a phamela mukokoroxi a ku lowu wa maxaka. Ni ku se n'we mi sweka mi swekela na muti wa mina, a ku a ni mi dzumbi laha. Miyelani a nyika ti-advice ta kahle ni le vukatini bya mina. She was not married ka nkarhi walowuyani, ni vula ku ka sweswi a nga hundza ka swona, mara ti-advice ta yena na ti tsundzuka na sweswi loko swi ta ka family ya mina. Loko ni kha ni vulavula kha hi vulavula ni kha ni ku wena, a kasi wehe i vula nuna wa wena ku wena wena n'watati, a hi swona wo n'wina na vana phela va ri wena. I sat down and observed, ni swi kuma ku hi ntiyiso na vana loko va vula papa vo va ri wehe papa. Then I changed, ni sungula ku n'wina na vana va cinca. I miss her advice, I miss her laughter, I miss everything. I miss sharing a meal with her. Na swi tiva ku my colleagues are trying to close that gap, but she was special. No one can ever fill that gap. Each and every office ta supply chain loko mi nghena ku na picture ya Miyelani. Loko ni kha ni tirha ya mina ni yi veke hi la ko tani, yi langutane na mina. So vanhu loko va nghena va ku why yi veke picture leyi, ni ku no, because ni lava ku ta n'wi vona every day, because they don't understand, no one will understand. Mama, hi kona for n'wina ni nga va ni nga mi foneli nkarhi hinkwawo, ma swi tiva ku mi hlangana na swo tala endzhaku ka swona, but hi kona for n'wina. A ku nga ri xihoxo loko Miyelani ka masiku ma yena ma ku hetelela a ni teka a ta ni komba n'wina, a swi tiva leswaku mi ta sala mi lava vanhu lava nga ta mi tlhogomela. Hi kona for n'wina, hi ta va kha hi pfuxela. Xikwembu xi hi kotisa ku ya emahlweni. Inkomu. Programme ya famba sweswi ya aka item number 7. Laha ni nga promisa ku ri mi ta yima hi yona program number item number 7 ku cheka ku ri ti-standards leti hi nga ti vekela ti ka ti landzeleriwa na. Up to thus far ni vona nga ku le ku landzeleriweni ngopfungopfu hi team leyi nga tumbuluxiwa laha. Lava va nga ku ni poyeleni i crowd. Hi tere loko ku chaya risimu a hi sasekiseni ntirho wa ka Mabunda. A hi talangi la ku ta endla ku ri hi danisa ntirho wa ka Mabunda. Va hi vitanile a va ta va endli xitsundzuxo lexiwani hi ndlela yin'wana, mara va chuze ku ta va ta mi rhanga leswaku mi ta va nyanyukisela ntirho wa vona. Se a hi endle ntirho wa hina. Ni nge se za ni henda over kumbe ku yisa mahlweni. Loko kha ku vulavuriwa laha xivulavuri xin'wana xi fike xi violate swipimelo leswi nga swi nyika, mara hambiswiritano hina hi nga tshama hi ya endla ti-competition ta ti-athletics. Ku na item yin'wana ya 200 meter. Laha loko hi tsutsuma 200 meter hi fika hi jika na wa jika na ground. Se switsutsumi swo tala swi rhandza ngopfu lane liya ya le ndzeni liya. A ni tivi ku yo olova ku jika kumbe njhani, hambileswi yi sungulaka le ndzhaku leyi. Lane liya ni yi fananisa na ku khensa, mara vo tala va khomele ku va swi vone ku va lava ku crossa lane, then va swi negotiate. Hikokwalaho a va khomela. Se ni tshemba ku ri loko hi kha hi ya mahlweni hi fanele hi vona ku hi maintaina ti-lane ta hina. Se ni nga se ni tshama hansi hi ta ya ka item number 7 8. Sesi Bazela MM hi vona va nga ta tlakuka va take over. Se a hi yimiseni xivulavuri lexi landzelaka hi risimu. Se risimu leri a ni nga ri pfumeleli ku ri stopa up until a hi yimeni hi nene a mi se chayisa. A hi yimeni hi nenge risimu ri ta hi kuma mahlweni. Hi tani lava minenge ya vona yi nga swi kotiku hi ta va cinela hina minenge ya vona hi swi kotaka. DJ. Hallelujah. Sorry DJ. Sorry. DJ, hi beli risimu ro cinela. Na wona wa nghenelela, bana risimu ro cinela. Hi lava wonderful day. Hi ta cina. Va beli wonderful day. Hi lava ku sukela sweswi ni ta va ni nga ha vuyeli. Wonderful day. Kha ni jika ni kha ni monitara laha. Lexi nga ni tsakisa ngopfu ni vone Bradix. Ni kha Bradix. Ni kha yi banela. Se hi nga tluriwa hi Bradix. From here, look how you know all the monitoring. Go. Kurula ka Xikwembu a ku ve na wena. Xo sungula ni rhandza ku ya khensa eka program director, eka Vamavunda na Vamavunda ku va mi nyike nkarhi lowu wa ku ta ni ta yima emahlweni ni vulavula hi miyelani ro hetelela tanihi kereke. Miyelani hi vile na nkarhi wutsongo swinene na yena. Mina ni nga yima haleni, Miyelani ni n'wi tivile before a hi joyina ekerekeni. Ku vile na siku rin'wana ni teka malamulele enkosini, ni fika ni hlangana na Miyelani ni nga n'wi tivi. A fika a ni xeweta ku sesi Rhulani minjhani, ni pfumela. A ku ma ni tiva na, ni ku e-e a ni ku tivi. A ku hi mina Miyelani wa ka Dr. Mabunda. Ni ku oho, na ku tsundzuka, ni ku vonile siku ra le ka Dr. Mabunda. Ivi swi hela hi famba. Siku rin'wana a Polokwane ni tlhela ni hlangana na Miyelani ka Pick n Pay. A fika ni xeweta nakambe. A ku sesi Rhulani minjhani, ni ku ni kona ku njhani Miyelani, manje a ni n'wi tiva. Ivi hi xewetana hi hambana. Ivi Miyelani siku rin'wanyana a ta ekerekeni a ta hi joyina. Ivi hi ya hi ya n'wi amukela Sungula kahle sikweni hi nga n'wi amukela hi rona. Loko ni languta la ka ti-picture, ku na ti-picture tin'wanyana ta Miyelani na Mandleva va mbale black and white. A ku ri siku leri hi nga va amukela hi rona kerekeni ya hina. Hi siku ra kona a ku khuvuriwa n'wana wa mina. Ivi loko hi heta ku va amukela, ku hete swa ku khuvula na hinkwaswo, mfundhisi Ndlovu Dlamini va ni kombela leswaku na ni va khongelela lava hi nga va amukela. Ni ve ni va khongelela. Eka xikhongelo xa mina na xi tsundzuka kahle ku a ni vula leswaku na Xikwembu xi va nyike ematimba ya leswaku va nga karhali ku ta ekerekeni, va nga heli matimba ya ku nghena kereke ya hina. Hikuva loko u ri kerekeni kumbe laha ku nga tala vanhu, ku na swilo swo tala swi ku hetaka matimba. Ni kombela Xikwembu leswaku xi va kotisa leswaku va ya emahlweni na ntirho wa Xikwembu. A va ri vambirhi na Mandleve loko hi va amukela. Ivi siku rin'wana hi January last Sunday leyi Miyelani a nga lova hi yona, Miyelani a tile kerekeni, ni swi tiva kahle. Loko hi huma vestry, ni kume Miyelani a ni yimerile a handle a ri na Mandleve. Loko ni fika ni ku miyi u wele ka vanhwana kumbe u wele ka vamanana na? Ivi Lizzy Mananela a ku hayi, ni nga voni ku koma. Miyelani a nga ha weli ka vanhwana, u wele ka vamanana. Ni ku hayi, swi kahle, u ta hi joyina. Ni byela Mandleve, ni ku na Mandleve na n'wina fanele mi hi joyina eka ntlawa wa vamanana. Ivi Miyelani u smile a ni langutisa. Ivi a ku hi tsariseka mani ku hi kota ku nghena ka group. Ni ku na sesi Rhandi va khegula hi vona matsalana wa hina eka vamanana. Impela a huma a famba a lava sesi Rhandzu, a fika a tsarisa eka vamanana. Ni twe ni khoma hi tingana loko vhiki ra ha sungula ni kuma ku Miyelani a nga ha kona. Ni twe swi ni vavisa ngopfu, swi ni heta matimba, kambe a ku ri ku rhandza ka Xikwembu. Leswi ni lava ku ya na swi vula eka Mandleve lava hi nga na vona ePolokwane, na swi tiva leswaku a va ri kusuhisuhi ngopfu na Miyelani. Ni vone ku ve na nkarhi endzhaku ka loko Miyelani a lovile, A va nga ha vonaki ekerekeni. Ni lava ku ya ni ya vula swona mhani Ndleve leswaku na loko Miyelani a nga ha ri kona a swi vuli swa ku pfa mi hela matimba. Talani kerekeni mi nghena kereke mi ya emahlweni na vutomi. Miyelani ya yena ndzima u yi hetile. Na n'wina talani ekerekeni mi ya heta endzima ya n'wina mi ri ekerekeni. Inkomu. He died for me. He died for me. Inkomo Nhlekani va pfumela i Nhlekani sweswi ka ha ri mpfundla swona se swi cincile ku nghene program director wuntshwa lowu pfumela ku swilo swi ta cinca ne kumbe a mi venga wanuna a hi swona se ku na program director yintshwa ni la ku vona swilo swi cinca swi tikomba ku ri se ku na un'wana a nga nghena sweswi ha yi koka kusukela ka laya ka number 9 a ni nge hi hlayi va yi hlayile lavo sungula hi ta hi ya fika laya aka number 12 se na mina ni vula swona a ni ta tsakela ku ri hi wu nyawurisa ntirho lowuwani ni la ku vona munhu un'wana na un'wana a nyakaza loko va ri ku fambiseni bokeni lahaya a ni ri ku languteni na mina ni karhi ni observer ni kuma ku vanhu hambi vo beliwa tetiya ta va papa vafana a va cini vo tshama a ringeta ku jika DJ wa Xikwembu a ba ta gospel vanhu vo tshama mina kasi vanhu va lava yini na mi va twi va ka Mavunda loko va hi amukela laha va ka Mavunda vete va huma a Maputo a Mozambique mo ni mi hlavela ku lexi nga va fikisa tiko leri ncini hi nga siya mahlweni lexi nga endla ku va ta tiko leri le Maputo le kumbe a Mozambique loko ku lova munhu va rhurha va famba laya mutini lowuya loko munhu loyi a heta ku lahliwa vo va rhurha va famba so ku lo na ku lova kokwana wa vona leyi eve vo va rhurha va ta tiko leri ve ri hi mhaka yo mhaka mi vona ku tshama ku kha ku loko ku na mpfula yi le ku va xaniseni a ni ri loko va rhurha vo fika va kuma kun'wani ivi ku thoriwa ndzima loko ku thoriwa ndzima ivi ku laviwa vafana va ta va fika va akanyana va aka yindlu yo ka yi nga nyawuli a ni lo swi tiva kun'wana u ta lova se loko a lova futhi va rhurha a hi swona se a mi ta kombela ku hina hi nga rhurharhurhi hi maka ti-movement to ka ti nga to ka ti nga twali a hi tshamisekeni hi va sasekisela ntirho lowu hi ku loko hi rhurha hi nga ta kuma na khombo ra mpfula mina loko no za ni rhanga ni tshama exitulwini mi nge he ni susi ni nge hi pfumeli ku susa a hi endliseni sweswo se sweswi ni ta lava ku vona munhu un'wana na un'wana a kha a yima a endla swin'wana ku ta kokwani la ve ri rito grandparents Mrs BGM Maluleke ni kombela kokwani mi va susela risimu mi va cinela swinene a ko va kokwani lava ngo to fika va ku a ni yimelangi nchumu mi ta ni byela loko va heta va yimele nchumu lava va hambeni na vakokwani van'wana risimu DJ kokwani va ka va ta hi byela. Uyaphi uyazi. Mazo hi makoti se ni kuma ni ze ni va vutisa ni ku ye makoti i yo swi vula yini ivi se va ni tlamula ke liya va nga ngheni yona vuya wena leyi va nga ngheni yona la leyi va nga ngheni yona. Makote, miyelani. Wena Nkosi, wena Nkosi, uyazi, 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 imikhuleko yethu, uyazi, imikhuleko yethu, wena Nkosi, uyazi, wena Nkosi, uyazi, wasizimbe singasazi, wena Simakade uyazazi, wena Nkosi, uyazi, wena Nkosi, uyazi, wasinyembezi zethu, asikhale mangabona, wena Simakade uyazi, uyazi, Nkosi, uyazi. Akekho namunye bangafaniswa nawe, wena Nkosi, uyazi, wena Nkosi, uyazi. Yebo nasemuzileni, impela bethembele, wena Nkosi, uyazi. Gijima, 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 wena Nkosi, uyazi, wena Nkosi, uyazi. Wena Nkosi, uyazi, wena Nkosi, uyazi, wena Nkosi, uyazi, imikhuleko yethu, isifiso sethu, uyazi Baba. Haleluya. Haleluya. Inkomu xo sungula ni xeweta mufambisi wa ntirho wa siku, ni xeweta mufundhisi, ni xeweta mufundhisi wa hina, a va ni mufundhisi wa hina, mufundhisi Masaka. Loko hi va vona ni le mahlweni ko n'we, va tirhile endyangwini lowu wa ka Malamulele hi xiyimo xa le henhla. Loko hi ri le ka xigalo a ku ri na vakhegulu vanharhu. Vakhegulu lava a va vitaniwa hi mavito ya vatata wa vona, va ku va n'wa-Zeke, va n'wa-Filimoni na va n'wa-Efrayimi. A swi va tsakisa ngopfu vakhegula lavaya, mufundhisi Masango, ku va thopisa leswiya a va tsaka ngopfu hi swona vakhegula lavaya. Ni ya mahlweni ni ya xeweta Mhani Thembi, hi n'wi vula Mhani Thembi n'wana nga Thembi, hi ku sesi Thembi, mina ni ri sesi Thembi, ivi vana va vakwa wa kona va ku Mhani Thembi. Loko vanhu va hleketa la ka Mhani Thembi lava hlangana tinhloko, vana va vamakwa wa kona va nge yi ka muhulu leyi, mara va ya ka Mhani Thembi. Haleluya. Na ha yimile haleni, ni navela ku mi xeweta hi vito ra matimba, vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste wa Nazareta. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Na ha yimile mahlweni kwala emahlweni ka n'wina, ni rhandza ku khensa Hosi Xikwembu lexi nga xona xi nga hi pfuna ku hundzisa xiyimo xo tika lexi a hi langutene na xona. Xi komba hi xi vona ka xigongondzo laya, mara xi tirhisile vanhu. Ameni. Xi tirhisa maxaka ka xi nghena xi tirhisa vafundhisi, va yi lwile nyimpi leyi, xi hundza xi tirhisa vamakhelwani, xi hundza xi ya nghena ka va social dev no swi hi mhaka social dev ma kumbukiwa, xi ya nghena ka va ma social dev va suka kwele Pitori leyi, i kokwani yaloye na hinkwavo lava va nga hi tshinelela. Ni nga ka ni nga tsane ku vula ku xiyimo a xi ri kahle, hileswaku. loko va nghena vafundhisi a wu sala wu hlakele. Na tsundzuka siku rin'wani ma swi tsundzuka vakon'wani ndleve a nghena wun'wanyani mufana a ku ndza swi tiva leswaku muyimeri wa mina wa hanya loko a hundza lava a va ha ri ka xiyimo xo tika va yima va n'wi khavula. Halleluya. Hileswaku a swi twana leswaku a vo lo nyikiwa hi Xikwembu. Xikwembu a xi tirhisa vanhu lavaya. Hi yo mhaka namuntlha hi xi khensako hi khensa hosi Xikwembu. A xi ti hi milenge ya xona va ka hina, mara xi rhumela vanhu vo karhi. Xi va rhumerile la ka mhani Thembi la, xi va rhumerile la ka sesi Thembi. Hambi swi te tano, na ha yimile kona kwala mahlweni ka n'wina eku khenseni ka mina ka ku khensa hosi Xikwembu. Ni ya ni ya vula sweswo ni ku loko mi tivi hinkwerhu haleno namuntlha mi lo ta ntsena, mara mi tivi ku va hi ta dlayelela, hi ta gimeta swin'we hina na va ka Mabunda, hi ta gimeta hi gimeta nkhuvo wo hetelela. I nkhuvo lowu hi gimeta nkhuvo wo hetelela wa mhani Miyi hi ri hinkwerhu. Lava van'wana va tsandzekile kambe namuntlha mi kona hi khensa ho hosi Xikwembu. Ni ya vulavula hi Miyelani, n'wana wo olova. Vatukulu va hlupha lava hi hlupha, mara Miyelani a ri n'wana wo olova. Halleluya. Miyelani a ri n'wana wo olova. Munhu wo olova a ka swiyenge swa yena ka vamhani ku va tirhisa tanihi vamhani, a nghena ka vapapa u va endlisa sweswo. Se na ku hala ka hina vakokwani ka a nga hi lahleli mavoko, a hi tirhisa sweswo loko a ri mina. Va te hi nga vuli ku hi vamani, ni to vula ku kokwani wa yena wa original. Ma yi tiva makokwani, ku na kokwani wa original wa mampelampela. Loko a vulavula ku Auntie Glory a ku kokwani Azi, ni nge sweswi kokwani Azi ku yini? Kokwani Azi a ku kokwani Azi, ni vula kokwani va ka Mafana. Halleluya. Hileswaku a hi phata kahle. Loko a ka nghena a ka mina hi mina Glory, a ka ku Maglorana. Sweswo hinkwaswo swi hi tlakula. Hileswaku vakhegulu hi lava ku xevedziwa, vakhegulu a hi lavi ku chavisiwa, hi lava vatukulu vo olova. Vatukulu va vava va ka hina a wu n'wi tiyeli, mara Miyelani a hi n'wi tiyela hi ndlela yo hlamarisa. Mina ni ri a ni ri na mhana mina le kaya va malembe yo tala. Siku rin'wana a dumisa movha, ni swi vurile ku sunguleni, a ni koti ku swi rivala ku a vo swi twisa ku yini. Movha wa kona a wu lo endliwa, ma yi vona movha yo ve ni yi xaviweni kahle, mara loko wu ba xidumu ku va ku i Miyelani loyi, loko se hi kha hi vula ku ya Miyelani xi na movha. Halleluya. Dumisani mimovha mahlweni ka vakhegulu va ze va hundzuka mihleketo, va ku Miyelani xi na movha ene va ku xa wu khoma ka. Hileswaku loko va twa ku duma lokuya va vona na ku wu khoma ka yena, leswaku a vo twa nge wa tika lowu ku mara eka hinkwaswo ka swona sweswo i tsakisile vakhegulu va fe kahle na kokwani wa vona va original va fe kahle. Hi mhaka ya ku ndla yini va ku vungunyana na Miyelani. Na mina ni to tete kahle Matlorana ni ku n'wayi a ri xi na xinongwani xa yena xo debya loko a ku i na mina ni xi landzelela. Se Miyelani loyiwani ntukulu wa hina a ri munhu wo olova hi swona. Loko ni ya mahlweni ni ku Miyelani n'wanyana xo bomba xo faneriwa na hi ti-red lips. Ma yi tiva red lips? Ma tiva loko a yi torile na mina ndzeni ka ni n'wayitela. A ku Matlorana mi ri yini hina nyamuntlha hi ti chayile, a ku na va seletela. Ma swi tiva ku seletela va vula yini? Hileswaku lava nga a nga yima na vona a vo va nchumula, o va pyanya. Ene ni va twina lava kereke na ni twina wun'wana ku he a va swi chaya la a yimaka kona a va seletela. I ntukulu wa hina yaloye, hi tiphina hi yena. N'wanyana xo bomba, n'wana ya smile. Loko mene ya yena lomo basa mo ringanana a ku man'wayi, ma tiva na wena a wu ta tlhela wu ma landzelela. A va ngo penga va ka khosa ka jara ka khosa, a ri yo swi vona ku loko no luza laya se swi fambisa sweswo. I Xikwembu xi ngo tshika xi endla swin'wanyana. Ni ku a ni tati mahungu ve ha ma tati. Thembi n'wananga, Thembi vafundhisi va tile wa swi tsundzuka. Ni vule sweswo ni ku ndza swi tiva, swi tivi wena. Va ku muyimeri wa wena wa hanya. A hi fana loko hi fona a ni vula sweswo ni ku wa swi tiva. Ivi ni ke siku rin'wana ni ku ina ni vula swona namuntlha, hikuva siku hi leri ro dlayelela, ro gimbeta. Muapostola Pawulo ka rin'wana ra masiku, mi nga ni tijaji vafundhisi va mina, a hlangene na tinyimpi ka a swi languta ku swi ta ni pfuna yini. A ku ni tsutsumela emahlweni. Emahlweni ku na ntambu, n'wana sesi ku na ntambu. Leri hi rivala hinkwaswo swa le ndzhaku. Leswiya swo vava leswi. Ha swi tiva ku no vula ntsena wena u nga swi rivali i ku swi tsiketsike. Mara loko swi ta, tsundzuka muapostola Pawulo a ku ni rivala hinkwaswo swa le ndzhaku. A ku ni tsutsumela mahlweni leswaku ni ya khoma ntambu. Hileswaku ku famba na Xikwembu wena. Tsutsumisa sweswo, u nga xi siyi ndzhaku. Veri swin'wana swa le ndzhaku swi ta hi siya hi hlakele. U nga hlakatiwi n'wananga. Tiya, veri lava tirhelaka Xikwembu wa yi tirhela n'wana loyi kereke. Lava tirhelaka Xikwembu va kuma matimba mantshwa. A ni la ku rivala swin'wanyana. Miyelani a ri munhu wa kereke. Siku rin'wana hi tshamile mina na tate. A ku hina le kerekeni a ni n'wi twi ku u sukile kerekeni ya hina. A ku hi humesa tithayi leyi. Haleluya. A ku hi humesa tithayi ku a ku yi kuma ku yini. Ma yi tiva thayi va humesa tithayi va ku timvini. Se a ku ho ho ho. Tithayi hi vula vukhume ni ku yini. La kerekeni ya hina la ku tele hi hola ngopfu. Hi nge byi tiyeli vukhume. Mara yena a ku a swi nchumu loko mi toloverile. Hi swin'wana nga ni siyela swona sweswo ni ku ha ni ngo tluriwa hi xitlhangu mara se swi kota swa vukhume no zamazama. Swa vava kambe u nga yi humesa 30,000. I ku yi ku nyika va mufundhisi. Se hi swin'wana leswi miyelani a swi kota. Va ku giving is a blessing. U blessekile ma swi vona swilo swa yena swi sasekile. A nyika kerekeni a nyikela Xikwembu xa yena. Na namuntlha ha vulavula hi Xikwembu lexi. Haleluya. Se kokwani va gimeta kwala ni beleni mavoko. Kokwana mere va ku endle xa wu khoma ya miyelani ha ya mahlweni la mufambisi wu endle xihoxo kambe mufambisi a nga hoxi a nere swa yila sweswo i xihoxo xi fambaka na mufambisi ni tlule item number 8 a va ti va chayela hi cina va ta hundzisa item va ri airflow hi ta swi vona kwala sweswi va ta ku swi endlile. Ina. Rhandza ku xeweta nhlengeletano ya hosi, all protocols observed. Evitweni ra matimba ra Hosi ya hina Yesu Kreste, amen. Hina mi vonaka hi ri laha a hi helelangi, ku na majaha mara ku te tintombi ntsena. A ni tivi ku ri why majaha ya nga vonaki, mara a swi na mhaka. Se hina tanihi ti-Elflow hi hina hi nga hanya ku tlula vanhu hinkwavo na Miyelani. Lexi ni nga ta xi vula hi xona i ku ri hina tanihi loko mi hi vona hi ri so hi kule swin'we hinkwenu, hi kurisiwe hi vamhani va hina the big five, hi kurisiwa na hi our late great grandparents, kokwani wa Mafada na kokwani wa Azayela. Loko hi te tani, loko ha ha kula, I reflect back, aka kokwani a ku ri na master, a hi vitana ku i master Mtlotlotlo. Se master liya, it was our mode of transport. Wherever there is something, ku ya ntlhaveni le ka vakokwani ka Mabunda, kumbe hi ya ka Mtititi le ka vakokwani wa Azayela ka Nukeri, that was our mode of transport. Ni tsundzuka nkarhi wun'wani hi kha hi ya ka Mtititi, I think a khuvuriwa kokwani Azayela, vona vito leri nga duma mukhalabye lavaya. Se hina a hi sala hi landzela vhele, se hi tikume hi fambe na gengenyana yin'wani ya vafana va ka Xigalo. Se a ku driver movha, a ku driver buti van'wana va ku borisiwa ka bazi. Se loko se hi vuya laya, se vanhu a va titwele leswi swa va titwela swona. Phela mi nga rivali ku va layiche Elflow laya, va teke vutomi bya hina byi ri kwala henhla ka vona, se a va nga ha swi koti ku dirayivha. Eish, i mati wa va rhuketeriwa Botmorisi. Se a ku na vito rin'wana a hi nga ri tivi, va ku nga ku endleni movha lowu a hi Manhoko wa ka Basa lowu. Se kwalaya ka Manhoko va ze va kuma vito boti lawa vanhu na sweswi na hi ri i Manhoko because of that. Ivi ku hetelela va ku hayi, movha a wu tekiwe hi Kasi Filmon. A ni tivi ku malume Filmon ma ha swi tsundzuka na ku mi hi dirayivhini n'wina mi ya hi fikisaka xikarhi. Se i swin'wana leswi Miyelani a ku ri xiteleni ngopfu kwala, a ku rhuketele Miyelani wa ka hina na swilo swa order. Se loko hi kha hi dirayivhisiwa, ma tiva hi nghena makhwatini hala ka ndlela liya ku nge se va xikontiri, a ti vuya mali. Se movha wu za wu tekiwa hi malume kwalaya. So i swin'wana leswi hi swi tsundzukaku. Xin'wana ni swi tsundzuka tanihi ti-Elflow, a hi tshamisa sweswi, that's why ni ta vulavula ni reflecta back. A hi vuya entlhaveni, ku ve ku lova malume, a ha ri vantsinininyana. So se kokwani Mafada ku ri munhu un'wana wa ku eish, loko fika xiyimo lexiya a va ku hi boheka ku vona. Ende ni tsundzuka ku hina hinkwenu kumbe se rhandzi hi vana a va swi tiva ku loko munhu a lovile i njhani. Hina a hi nge se tshama hi hlangana na xiyimo lexiya, va hi fositela matimu va ku a va n'wi tiva, a va n'wi tiva, va fanele ku ya n'wi vona. Va tiva hi ya kombiwa. Phela hi fanele hi ku yisiwa hi master ka Xigalo. Leswi nga humelela swi ri na mihixa ka hina, mihixa ka hina a xi ri xin'wana a xi chava, ende loko xi chava laya a xi pfurhetela ntirho wun'wana, hinkwenu a hi ta chava. Loko hi vuya laha mata ku ri nhlikani lowo si tshama xi ku mina ku ya khixini a mi chavi, mata ku ehleketa a mi chavi. Mata hi a ka ha ri na forum yin'wani ka kokwani ya xikhale, mata hi ya tlumbana xindlwanini lexi va ta ri kha ri hisa dyambu, ku kha ku chava ku hi vone malume. Se i swin'wana leswi hi swi tsundzukaku hi Miyelani. Miyelani, she was like a steering. Mina ni tlhela ni tsundzuka kambe phela na hi yimela ti-Elflow, a na hi famba hi ri ti-Elflow hi ri ilimi hi ye ka mama ni hina joni ya hina ku ri ilimi. Hina va ka Mafada a hi nga ku tijoni, mara joni a ku ri ilimi le xibedhlele le Matsonga va tirha kona. Mata ya ku ri mina na Miyelani na Ntsalama. Se mama a va na xitalo xo hi humesa xixevo. Se loko mina na Miyelani hi langutisa swixevo lexiya, hi swi vona ku a hina hi se tshama hi swi sweka. Loko hi swi vona, hi no vona ti-bacon, vanhu va hina hi xevile ti-bacon. Ivi loko hi vona ti-bacon hi tlhela hi swi tlhela loko Miyelani swinyamanyama hi leswi swi ta hatla swi vupfa. A mata hi swi sweka hi tlhela hi dya na mafurha lawa, hi tlhela hi swi enjoya. Se i swin'wana leswi hi nga kula hi ku a ni hina hi ti-village girl, hi ti kuleli ka Xigalo, a ho tiva palo na Vienna, bacon a hi tshama hi yi vona. So i swin'wana leswi hi nga tiphina. Loko hi ta va hi sungule group leyi, Miyelani wa ka hina ku ri yena xiteringi xa kona when it comes to finances. Miyelani wa ka hina ku ri xiteringi, tanihi laha ni nga vula ku she was our Trevor Manuel. A ti vuya laha loko mali leyi fanele yi huma yi huma, a hi ta foneriwa hi byeriwa ku laveka mali. So i swin'wana leswi Miyelani a nga hi siyela yona, i legacy yin'wana ya ku Miyelani wa ka hina hi nge n'wi rivali. Miyelani was a fashionista. A rhandza fashion Miyelani swinene. Ni tsundzuka hi etrip in Durban. Madam Miyelani a fika a xava teki yin'wani. Hey, teki yaleyo na yona se malume Eli va za va n'wi themendela ku Miyelani n'wana sesi. Magiyani hinkwayo ya fola layini vona teki ya wena. So i swin'wana leswiya swa ku a hi tiphina na Miyelani and Miyelani a ku ta va na something lexi a xi ta boheka ku xi va kona around her, ma swi twisisa. So Miyelani ka hina hi twa hi lahlekeriwe swinene tanihi group leyi ya Elflow leyi ku ri we miss her every day. Miyelani a ku ri munhu loyi sweswi loko se ku ta nghena swa ti-WhatsApp Miyelani a nga ha foni, a nga ha xavi airtime. A ni ta kuma ka Miyelani nga ze u tsandzeka na ku xava timinetse ta ka MTN. A ku hayi, as long as mina na WhatsApp ni na tigigigigi tingani se a na ha ri na ntirho. A hi swi tiva ku ri hi madyambu yo tala hinkwenu ha swi tiva laha Miyelani a ta hi fowunela, we talk a lot of things. So i swin'wana leswi endlaka ku Miyelani hi nge tshuki hi n'wi rivali tanihi L4 hi Elflow. A ku ri xiterini xa hina. Swi tele leswi ni nga swi vulaka hi Miyelani, mara lexi nga ni tsakisa loko ni ta va ni vulavurile last year ni ku ri eka vatukulu va Elflow nhlamulo hi loyi ni kombela hi n'wi khoma hi n'wi tiyisa hi ya emahlweni. Manthembi hi laha ni kombela va nga titwi ku loko va tshama va ri na that pain ya ku Miyelani a nga kona. Ni khensa swinene vana va mhani, vatukulu va Thandimuzi na mi khensa. Mina tanihi wun'wani ni vona support leyi mi nga yi ku hi kombeni mhani Thembi yi ri yikulukumba ngopfu, yikulukumba ngopfu. Na loko mhaka wa hina Nhlamulo a ta humelela a hlangana na xiyimo lexi a nga hlangana na xona, ni vone support yin'wana yikulukumba. Na ni sure ku mhani Thembi lava nga kona va swi vona ku a hi va tshikangi, ha ri vana va vona. So i Elflow yaleyo. Se ti tele tindhawu leti hi nga tiphina na Miyelani. We will miss our outing. I remember our last outing a ku ya Mpumalanga, hi fambe na va ka Nukeri. It was so nice. Loko se hi vona ti-pic letiya, eish, hi twa ku vava, hi twa ku vava, a ni na ku mi xisa ku ti-trip leti nga ta va kona ha ta swi kota ku ya na, because se Miyelani na yena se a ngheniwe hi moya wa ku a ya ti-tripini na hina. So i swin'wana leswi hi nga ta n'wi tsundzuka naswona Miyelani hi hanye kahle na yena. Swi tele leswi ni nga swi vulavulaka ri nga za ri pela, mara ni khensa ku va Xikwembu xi hi nyikile Miyelani evuton'wini bya hina. Xi hi lombe nkarhinyana wuntsononi 40 years. Ni tsundzuka laha ka birthday ya yena hi ri mirupa, Miyelani a ku Hulu, she used to call me Hulu, a ku Hulu, hey, I'm not ready to be 40. Se ni ku mara Miyelani a ni malembe lawa nga tswari ho hi ma cinci wa cinca basi loko ku a wu lava ku va 40, mara she was embracing her 40. It's just that leswi nga humelela swi humelerile, mara ni believe ku that 40 years leyi nga yi celebrate a ku ri ya ku hilela na Miyelani, mara we were not aware ku Xikwembu se a ku ri nkarhi wa ku xi ta va xi yi tekela yena. Mara ni khensa swinene, ni khensa Xikwembu ku va xi nyike Miyelani, and then believe ku na hina hi ta sala hi ye mahlweni. Mi ri twile risimu, Xikwembu xi ku xi ta va na hina hi laha ku nga heriki. Ra hi thova hi ku a ni ma swona xiyimo lexiya a xi nga ri kahle, mara hi le ku tiyeni. So na risimu leriya ra hi tiyisa. So ni ri vatukulu na khensa swinene ku va mi nyike this opportunity to represent you hi matlhelo hinkwawo. Ni ri a hi khomisaneni, a hi veni va ka rixaka, kambe rini va ka rixaka logo ya vona hi rixaka, a hi khomisaniseni sweswo. So na mina ni ri hi rixaka, tanihiloko rixaka ri ra family, a hi khomisaneni sweswo. Inkomu. Inkomo, and then ha vuyela ndzhaku kambe se swi vula ku sweswi a hi nga ha yimi hi ku xihoxo lexiya se hi ta va hi xi rectifyile ku ya hi mina. Laha ka number 9 a ku ri grandparents, ku tlhela ku va great grandparents hi va ka Nukeri, and then kusuka kona yi ta ku 9, 10, 11, 12. Mina ni ta ni ya yima aka number 13. Inkomu. DJ va chayeleni va ka Nukeri va ka vanhu. Thank you. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha kumbe ka vafambisi va ntirho wa siku ra namuntlha aka va Mabunda na van'wamabunda va ka Mayevu hi ku yimela vakanukeri hi na marito ma nga ri mangani lava hi lava ku ma vula kambe ni nge se yisa marito lamawani ni lava ku kombisa leswaku ni yo rhumiwa a ni tanga ni ri nexe la xitirayikari lexiya xi kha xi vulavula lexiya i manani xa kanukeri lexiya hi xin'wana xi nga ni rhuma laya ku na mhani Joyce i mhani le kaya i mhani vombona a hi lo tirhuma hi lo rhumiwa hi vona ku na Khensani i yimele hahani Maybus se na na vapakunere loko hi languta about 20-24 months back a hi tivutisa ti-question ta mune: what, how, when and why. What hi kumile nhlamulo ya kona, how hi kumile, when hi kumile. For the past few months, why a hi kumanga? And sweswiwani loko hi nghena aka xiyenge lexi xa ku pfula ribye a hi rhabeni why, a hi rhabeni why. Loko na ha yime kwalano ni vuye namuntlha loko ni byele ku ni ta vulavula ni ku ni ta vulavula ni ku yini, why hi ta yi rhapisa ku yini, kambe Xikwembu xi lulamile, Xikwembu xi vuye xi yi nyika nhlamulo. Ni yi kumile swilo hi swoxe, hina vakokwani swi vuye swi soteka hi swoxe, swi soteke hi ndlela leyi. Loko hi pfula ribye, mhani Thembi, mzala Thembi, mi laha ka ribye leriya na Mkhota, muku your life was a blessing to me, your memory a treasure, you are loved beyond words. A mi nga vutisi why, a mi vulavula hi ku ya emahlweni. Marito lama ya ma laha ka ribye a ma tshami ma ri tano. That memory ya Miyelani a yi tshami yi ri tano, that love a yi tshami yi ri tano. Mi nga ti vutisi why we have passed that stage, we are going into a new era. And Xikwembu a xi tiyise mi yima aka marito lama ya mi nga ma tsala aka ribye leriya hi ku ya ta va kona hi laha ku nga heriki. Big Five na n'wina kusukela last year tanihi vatukulu va hina a mi kha mi vulavula hi swi ta mi vavisekile, hi ku hina hi ta mi thova hi ku yini lava kanukeri. Loko ha yime kwalaya mi hi hlamurile in writing a ribyeni and stick ka leswi va swi tsala mi ku na I quote, you will be always in our hearts and minds, we will be with you forever. A mi kha mi byela Miyelani. Marito malama hi lama a hi ma tekeni ku ya emahlweni, a ya vulaki hina, ya vule hi n'wina. A swi vi tano, hi ya aka xiyenge xin'wana xa vutomi, hi nga overstay aka why, hi ku loko hi overstay aka why hi ta ku why nhlamulo a hi nge yi kumi, hi ta ku why ene hi ta sungula ku nyika ti-perceptions ta hina. Aka nhlamu u hlamurile mzala na ku khota na wena ku loko hi ya ka this new chapter u ri look, Ka sesi wa wena xi tsariwile abyeni, and I don't expect anything less than that from you. U vurile ku I quote, I will hold you close within my heart, and there you will never something something. I just quote ku vona a ni madasi va mina, but i marito lama u nga ma veka laya u vekela sesi wa wena. Then going forward, a hi pfumeleli ku xin'wana na xin'wana xi na nkarhi wa xona. Nkarhi wo rila hi fambile ka wona, hi wu vonile. Right now i nkarhi wa ku rento hi nga tshami laya, a hi fambeni hi ya emahlweni kambe hi nga rivali. Hina vakokwani va Kalukeni ha n'wi tsundzuka Miyelani. Ha n'wi misa, but we have got, good memories ta yena. A xi ri xitukulundhuna lexi nga hi tsakisa, xi hi tsakisile. Ha ni Glory va vulile laya, loko xi tibile hi lip ice liya yo tshuka laya. O lipstick a lip ice. Loko xi swi twisiseni ku vula great grand parent, ane loko xi tibile hi sweswiya, ivi xi mi languta ingaku xo loloha, ni ku xi vulavula nga ku xo loloha. Malume hi ta swi tsundzuka hi leswiya swa switihlwani leswiya swa ti-Chinese eyes, va swi vona leswiya swo lolohanyana swi tlhe swi saseka. Hina vakokwani xitukulundhuna xa hina hi ta xi tsundzuka hi sweswo. Ka n'wina va kambe ve ri mama lava L4 hina vakokwani hi kombela leswaku hi endleleni leswi a hi endlela swona Miyelani. Mi nga hi bohaneni mani, hi smileleni. A hi lavi nchumu ka n'wina, we just want your smile. We just want you to greet us. We want you to see you happy. Mi nga vi snacks. Se fambani hi laha Miyelani a famba hi kona. A hi na marito yo tala ka hi laha ni nga vula ha kona. Hi laha marito ma hina va Kalukeni a hi ma tisaka n'wina. Tiyani, tiyani, vutomi byi ya emahlweni, mi nga tshikani. After ntirho lowu loko wu hela, Big Five a yi vi Big Five, a yi vi Big Five. Hlayisanani, hi tiya hi n'wina. Without n'wina vatukulu na switukulwandhuna, hi va mani hina va Kalukeni na? We rely on you. May God bless you. May God give you the courage and the wisdom wa vutomi byi ya emahlweni. And hi ku rhandza ka Xikwembu, vutomi byi ta ya emahlweni. Good things swa ha ta humelela aka muti lowu. Good things swa ha ta aka muti lowu. Nhlamu mzala, I rely on you now. Ka lava nga tshama na wena u la kusuhi. Loko ku ri na munhu loyi a faneleke a sapota mhani wa yena, a sapota lava hi wena. Any good thing that you do swi ta va endlela masiku na ku tsaka na ku improve healing. Any bad thing that you do swi ta va hungutela masiku na va twa ku vava. But na confidence ka wena mzala a wu phaphi. A wu phaphi, a ni tivi kumbe u phapha loko ni nga ri kona. But as far as I know, you are calm, cool, and collected and humble. Remain like that, support your mother. Inkomu. DJ Utlele. Pfuka, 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 pfuka. Kuna munhu a nga wisa tigogolosi hala mahlweni hala ka hisa nge tsutsumi ya ta teka i ka hi ya mahlweni na program u chaya to saseka nyana wena ka va ta kota ku cina ka u nga tlerisi vanhu ya tinsimu ta kereke chaya lero rona rero chaya rona rero kumbe hi nga vona swin'wana i ka hi vitana number 10 va ta hi nyika flashback 11 family rep Mr. Mayevu T, Jeffro Ngatsang TB na Dr. Mabunda TE. I chaye. DJ wa hi onhela ka wa hi onhela u famba a ya kwihi u ya kwini. Risinyana rin'wana ra kahle hi cina ku miyelani a swi rhandza amen. Tanihileswi mi swi vonaka program ku tsariwe ku flashback na mina ni wun'wani wa vanghana va miyelani. Haleluya. Ni sungule ku tivana na miyelani hi 2000 hi ri Avali amen. Mina ni ye Avali hi 1999 loko ni fika lembe hinkwaro ni twa ni ri lonely ni nga ri na munhu loyi a ni twa onge i munghana wa mina amen. Mara loko se hi ku 2000 rin'wana masiku hi ri aka queue ya ku rejistara ni vona xisesana xin'wana xo koma xi ta tlhelo ka mina xi ku minjhani ni ku ni pfukini haleluya. Ivi kusuka kwalano yi va yi sukile vuthu hi tolovelana miya na miyelani hi rhandzana hi dyondzisana mativa loko ni na miyelani a swi nga ta tikomba ku ni kulu ka yena hi malembe mativa a hi vulavula hi kumana ni tsundzuka siku rin'wanyani a ti a kaya papa va le kaya va ku i khale ni yimi hi fasere a ni nga ri ku swi twisisa ni ku vulavula na mani kasi i miyelani hi lolo a va swi tiva ku na mina na miyelani a hi vulavula kona a hi vulavula amen ene a hi hleka haleluya. Loko hi vulavula hi flashback la ku hlamusela swa le ndzhaku ngopfungopfu leswi na mina na miyelani a hi swi hanyisa swona amen. Loko mi ni vona namuntlha ni varisi leswi i mintirho ya miyelani. Miyelani a ta ku byela a ku munghana loko u ya vanhwini languteka a ku u nga si lipstick. Papa Sithole lipstick va nga yi voni kaya, loko se va yi vona handle a va yi vonini kaya, hikuva ta va yi vona na vumbirhi a handle yi ta va dina. Halleluya. A swi suka ka Miyelani. Ma tiva loko ni langutisa Miyelani swi vona ku phela Miyelani a nga tekiwangi ene u vulavula na mina ni nga tekiwa, mara ni swi teka. Amen. Ni tsundzuka siku rin'wana hi ri a xikolweni loko ku ti 22 ni nge swi rivali, a hi fanele hi ya xava swakudya a Vanderbijlpark. Ivi a hi famba munghana, hi nga attend, hi nga ve hi attenda loko hi vuya, ivi hi famba. Loko hi Vanderbijlpark a nghenisa card aka ATM, a kuma ku mali a yi kona, a yi se hoxiwa. A ku nghenisa wena, ivi ni nghenisa ni kuma ku mali a yi kona. Hi langutana na Miyelani, Miyelani a ku xi, na mina ku xi. Halleluya. Loko swa ha endlisa sweswo ha ha ri ku hlamaleni, a ku a hi endli pulani munghana, a ku a hi teki makhadi lama hi chela la ndzhaku ka mihlana laha, hi chela endzhaku ka mihlana, chela la yima mina ku chela na wehe ni chela. Se ni ri why? A ku vanhu lava taku hi lava taku ka ATM hi ta va byela ku a hi na mali yo khandziya. Ivi hi pela ku ta i kokwani van'wanyana va xisati na ntukulu wa vona. Loko va fika laya, Miyelani a ku vona lavaya va cukumete xikotikoti xa biya, a hi tsutsumi hi ya teka xikotikoti lexiya, hi teka i swilo leswiya swi nga salela hi chela matihlweni, va ta swi vona ku hi le ku rileni. Halleluya. I Miyelani loyi ni n'wi tivaka yaloye. Ivi hi teka hi pela hi teka swibyala leswi a swi sele laha, hi chela matihlweni, hi chela matihlweni, va hi voka kokwani lavaya va ku hayi xilo yin'wana vana va mina, hi ku a hi tekeliwi makhadi, hi miteriwi makhadi ene a ha ri na mali ya swakudya. Mi nga rivali ku mali yo ka yi nge se cheliwa kusuka ekaya. Ivi kusuka kwalano kokwani lava va hi nyika mali, va ku mi lava mali muni, hi va byela ku hi lava mali muni, mali muni. Ivi a va hi nyika hi famba na Miyelani. A ku mara swilo leswi a mihlotani hi nga swi tshiki, hi ku a hi swi tivi ku va ta chela mali nkarhi muni ka mali. Loko hi fika erhumini hi ya ku fowuneni ku mali yi kwihi. Ivi hi famba hi ya etirhumini, loko hi fika va hi nyika mali yo khandziya na hi xavanyana swo dya. Loko hi fika erhumini hi fika hi fona, ni sure Manthembi wa Xitsundzuxo u fona mali a yi nghenangi, na mina ni fona a ni hakela hi sesi, ni ku mali a yi nghenangi. Va ku njhani? Hi ku kahle va swi tiva ku a yi va va yi hoxanga, va ku hayi hi ta hoxa ku nga ri khale. Halleluya. I Miyelani loyi ni n'wi tivaka yaloye. Mina na Miyelani loko hi kha hi hanya a swi tele ngopfu leswi a ni dyondzisa swona evuton'wini. Ni tsundzuka siku rin'wani hi karhi hi famba a hi ya ePitori hi train. Loko hi khandziya a hi acta swinene na Miyelani, ene a mi nga ta swi tekela nhlokweni. Loko mo sweswi mi nga ku languseni mi kha mi imagine Miyelani, a swa ku van'wana a va le ku swi twisiseni, mara a hi acta na Miyelani loko hi hlanganile. Loko hi kha hi famba hi ri etrainini, loko se hi khandziyile la trainini, ku na van'wani vo xavisa, hi ku fambani hi ta vuya hi mi nyika mali, hi nyikeni mi ta vuya mi yi kuma. Va famba, loko va vuya ku mali hi tlulini se hi ye ka dorobeni lerin'wana. Halleluya, halleluya, halleluya. Siku rin'wana futhi loko hi tshamile hi ri etlilasini hi karhi hi dyondza, va ku hi ya ku tsaleni ka test. Se mina na Miyelani a ku na end user computing, a hi swi vonavonanyana. Se loko hi kha hi swi vonavonanyana, ku na sesi un'wanyana ni nga ta ka ni nga n'wi hlayi hi vito kumbe u kona kwala, mara swi nga ngopfu. A ku ka mina na Miyelani a ku ni kombela ku tshama xikarhi ka n'wina hi ku hi nyiki mali. Ivi a hi nyika mali, a hi nyika 20 rand, 20 rand, a tshama xikarhi ka hina. Loko se hi kha hi tsala, Miyelani loko hi se ya ku nghene Miyelani a ku hi nga n'wi languti munghana, va nga ta hi penalize loko a n'wi hembi. Ivi hi kha hi tsala, hi tsala, hi tsala, hi heta, a kha ku khwenuta vana va maleni, vana va mali, hala ka Miyelani a ta hala ka mina ku vana va maleni, vana va mali. Se hi nga n'wi languti. Ivi hi heta ku tsala, loko hi heta ku tsala hi ve hi tsutsuma. Loko hi fika rhumini hi tlela, loko hi ku phaphapha hi twa kokoko, kokoko, hi pfula hi rivele leswiya swi nga humelela le a campus. Loko hi ku hi kuma ku se siluya, a ku va n'wina namuntlha mi ta ni tiva ni la timali ta mina. Halleluya. Swi kuma ku timali a ha ri na tona, ene se timali hi dyini, ku hayi khona i ta tikuma i hi ta tikuma mundzuku. A ku ni la timali ta mina, ni la ku mi ba, ni la ku mi ba namuntlha a hi tele na rhula, a ku ni la ku mi ba hi rhula leyi ni nga khoma laha. Ivi kwalani a nga ha yi bangi mara. Se hi ndlela leyi hi le ku tsundzukeni ka. eka Miyelani. I celebration yo hetelela, that is why ni va leswi a ni swi twa ku loko ni swi languta laha ni twa ku ri a last respect, a last celebration ya munghana wa mina. Miyelani a nga swi koti ku vulavula vito ra mina, a ku munghana, na mina ku munghana. A ku ri munhu un'wana lero a ta ku attacha na vanhu va ka vona, a ku na munhu wa ka mafada ni nga n'wi tiviku, lero a ku na munhu wa ka vanhu hinkwavo na va tiva hinkwavo. Ni tsundzuka siku rin'wanyana ni nga tshama ni xi endla xihoxo xin'wana, Miyelani a ri munhu un'wana ma tiva a nga swi lavi ku vavisa munhu. Siku rin'wana a ni byela ku i sesikhoni mhana Pali va tirha a xidzini. Halleluya. Se ni ela nkarhi ku tirheni mina, ivi ni drive ni khandziya taxi ni ya Xiridzini. Loko ni fika Xiridzini ku ni lava mhana Pali, ni lava mhana Pali, ku mhana Pali i mani? Ni ku mhana Pali, mhana Pali va ka ni nga swi ku ta fone Miyelani ni ku i va ka na ha swi tivi, mara loko se ni ta ku va ka mani, ku Miyelani se u ta ku ni lava yini? Hi ku u ni byelini ku va tirha yinani, ene mina ni le ku laveni ka ntirho. A ni va landza loko va ni komba van'wani ku ya hi vona lava na va tivi. Loko ni va languta ni sungula ku rila, se va ku swilo yini? Munghana wa Miyelani, munghana wa Miyelani, and then eish, ni nga ha swi tivi ku se ni ta vula yini. Ivi ni vuya ni ya kaya, loko ni vuya kaya ni kuma call ya Miyelani, mara Miyelani a nga vulavulangi hi swona ku ha wena wo ya a Xiridzini le ka sesikhoni u ya vulavula, a nga zanga a vulavula hi swona hi ndlela leyi a nga ku vula ku a nga ni vavisi, ene na mina a ni make sure ku a ni n'wi vavisi. Amen. Se swo tala i ta vulavula leyi a hi ri xikimu xin'we. Amen. Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste. Avuxeni. Hey, hi sungula kwihi loko hi fanele hi vulavula hi ti-flashback? Mina ni sungule ku tiva Miyelani hi 1994, hi kha hi ri ka youth, a hi nghena youth ya Swiss Mission. Miyelani a ku ri lead singer, na mina ni rhandza ku yimbelela. Loko hi ri ti-conference, I'm like, hey, this girl u yimbelela leswi ni swi rhandzaka. Then hi ku sungula ku tivana, hi hanya swin'we, hi hanya swin'we, hi fika loko hi fika ka matric hi pasa. Mina ni fanele ni ri munhu laha ni yaka Pitori, loko ni apply ni apply Pitori. Loko ni fika Pitori, ni hayi Pitori nga ku a yi ni endleli swona. Hi 2000 ni famba ni ya Vaal, ni fika Vaal ni apply, va fika va rhandza va ni teka hikuva ni nga apply, va fika va ni teka kwalaya ni nghena. One day ni ya campusini, loko ni ri campusini I'm like, hawu Chomi u kwala? A ku ha wena a hi tiveka hi ku hleka, ya a hi hleka, a hi ta ku hleka u ze u swi twisisa ku ya a ni ku ni endle u ta ti languta ku u va na mistake kumbe njhani. Loko hi fika hi kuma na Vaal hi 2000, ivi yi suka a ya ni komba a tshama Bedworth Park, mina ni ve na lucky ni kuma address, hi famba hi ya Bedworth Park. A ku ri na xin'wana xa common hi mina na Miyelani. Loko ni fika roomini ya yena ni kuma ku ya it's well organized, it's well packed, the wardrobe a yi pakekile. I'm like, musi this is a reflection of me. Se loko a ya fambi ya rest, loko hi fika rest a fika swi khomenta na yena ku hawu munghana u swi twa njhani na wena ku u paka so? Then mara swi hi endlela mali, ma swi twa. Loko hi ri xikolweni a ni va ma vona a swi ku vula muhlovo leyin'wana, a va nga swi koti ku hlantswa, and a hi hlantswa hi mavoko, hi hlantswa hi muchini wa le xikolweni, a charger. Manthembi loko mi humesela mali hina a hi ri ku tirheni, a hi charger 150 hi manjhe, hi ya tirhisa laundry, hi fika hi pfala laundry na munghana, hi ku sweswi a ka ha hlantswi munhu, se hi hlantswa leti munhu nga ti tisetela ta n'wina, hi tlhe hi paketela ku ri na ayini le xikolweni ya ku ayina, hi petsetela. Loko u lava ku pakeriwa swi lava ku 200, loko hi tlhe hi ta hi ta ku pakela a kamareni, hi ku hi lava ngopfu mali, hi teka mali leyi hi famba hi ya small. A ni mina ni ri xihlapanyana xa kona xo tiva small, ma tiva siku rin'wana hi famba ku ri na munghana wa hina hala ndzhaku Jennifer, Majoni ya n'wi siyile, hi fika edorobeni hi xava swimbalo hinkwaswo, hi xave train return ya Vereeniging, hi xavetela swimbalo hi nga ha siyi mali. A hi yeni loko hi fika ka Park Station, va ku train ya Vereeniging a ya ha fambi, cha se hi ta ntsako hi khome mabutsu hi hava mali ya ku tlhela, se hi fanele hi nhloko hinkwayo. Okay, se kusuka kwalano pulani hi ndlisa ku munghana a hi fambeni hi ya kota ku ya hi ya lavalava la hi nga ta kota ku kuma mali, hi ya lava ku kwa dorobeni a hi tivi munhu. Hayi xin'wana xitayele xa hina Jennifer huma hi lexi, mina huma hi lexi, n'wana huma hi lexi, ku hi famba hi ya lava 30 rand ya ku tlhela, n'wana wa fanele ya khome 30 rand ya ku tlhelela Vaal. Hayi himpela hi kumile, loko hi vuya hi fika hi sungula ku hleka, hi ya Westgate ya kuma ti-taxi hi famba. Loko hi fika taxini, loko hi fika se a ku ri late, a ku ri vusiku cause se a hi ri stranded. Xem khale a ku ha ri kahle, I would like to say vo papa lava va hanya khale a va ha ri vanhu. Ma tiva taxi driver leyi a ku ri papa wukulu, a fika ku va na ni n'wina mi suka kwihi vusiku byebyi? Hi vi hi n'wi hlamusela ku hayi mo ni mi heleketa rest, a ku kahle mi nge fambi because ku na lexa vhila, a hi fanele hi hundza hi lexa vhila. A hi heleketa hi ya etlela rhumini ya mina. Hayi siku kwalano hi twa nga ku hayi hi swi bile. Siku rin'wana a ni ya xikolweni ku leswi swa ku loko ma ha fika ma ha ri ma fresha, ku na tigumba ta ti-Friday. Ka munghana va ku na gumba, i ncini gumba? Hayi a fambi ya vona. Loko u ri n'wana wa Xikwembu u suka emutini lowu nga dyondzisiwa Xikwembu, ku na tindhawu tin'wana a wu laveki kona. Hayi, hi fika ku ri Friday, hi vusiku phela. Hayi, loko hi fika a swi twa hayi, hi lahlekile laha, hi laha fika basement. Loko a ha ri kwala Xikwembu a xi nga swi lavi leswi a hi lava ku ta swi sungula. Mati va pfuka ku hlava mufana wun'wana laha hi mukwana a huma ngati yi splita so. Un'wana na un'wana a tsutsuma laha ndzeni ka room liya, a ku na munhu la nga ku n'wi pfuneni. Hi vheta hi swi a ku na a hi vulavulanga na Miyelani, mara swilo leswi noka ku laha this is the wrong place. A hi fanelangi hi va laha. Loko swilo leswi a swi lo humelela ka hina, a ku ta ku yini vatswari va hina? A vhela ku ni va tata mufana wa vanhu a lova. Ku vhe ku va ku ri amen hi gumba, hi vhe ku ya kwi ka hi nghena se hi sungula ku nghena kereke ya ka ACF. Manthembi mina I'm proud ku vulavula hi Miyelani because Miyelani a hanya vutomi. A hi chavi, mi nga chavi mi ku mi rheyise n'wana, mi rheyise n'wansati. Loko hi ya kerekeni, loko hi tsala ti-exam, a ta ku munghana, a hi fasteni. Mati va heta fasta, hi tlhe hi share eka a nga swi swi twa ku share yini, hi ta pfula Bibele, ho pfula kun'wana na kun'wana ku hi pfula kona. Hi share, hi khongela, hi ta hi ya tsala, ene loko hi vuya, munghana hi pasile. Loko swona swa pfuna ku fasta munghana. Okay, hi hundza kwalano. Munghana wa mina a ku ri munhu loyi a nga ta ku chavisa loko u lava ku endla xilo. A ta loko Joyce a vula ku wa ku attach, u ta ku attacha na everybody. Vanghana va Miyelani a nga ri na sweswo swa ku ta ku hi mhaka ni munghana wa Levi. Lavan'wana a u ta ku feelisa ku ri na lavan'wanyana loko a ri na wena, you will feel so special. You feel like as if you are alone. A ka ri na 100 friends. Loko a sungula ku tirha a ya Venda, a ku munghana, ni kume vanghana Venda, va tiva ku va ni tsakisa ku kahle la Venda, ni khomeke kahle. Va huma ti-trip va ya Durban, she will send me pictures every time loko va huma. Ku ri u ta ku feelisa ku ri be part of this family that I have now. Loko a suka a ya Polokwane, a fika Polokwane a sungula ku tirha, a ku munghana, ni lava ku xava yindlu. Ni ku yeah, that's a good move munghana. But before ni xava yindlu, ni kombela ku rhanga ni endlela mama. A hi rhange hi endla kaya munghana, ku ri wa swi tiva ku swi kahle ku loko u huma kaya, siku u nga ta vuya, u nga fiki loko kumbe u lava ku endla mucato kumbe u lava ku endla party, u fika u kuma ku se wa huma wa ha swi u lava ku xava xa tipende u fika u nani. Okay, that's a good move munghana, endla swona. She will send me pictures of each and every development leyi nga ta kha yi kha yi endleka laha. Ku this is where we are, this is where we are, this is where we are. After she's done, she's like, yeah, so now I can see myself. A xava yindlu munghana, I'm like, wow, you see, I love that. A hi motivatana, a hi fambisana, ku ri ndlela leyi a hi famba, a mi ta tlhela mi ku vanhu lavawani a ri kulukumba, a ku ri na ntswatsi ndzeni ka Miyelani. A ku ri na ntswatsi. Ni xava xitandi la ka xikukwana. She was so excited. And I'm so grateful for friendship ya hina ku sukisela way back. Siku loko masiku ma yena mo hetelela, she came on Sunday. A fosa munghana ta heta hi le ka wena, I'm sure Manthembi va byeri, ha, a hi ta ntsena na famba sweswi. A ku ri na xin'wana xa khoma, na hi rhandza mabulomu, a khome mabulomu. Munghana ni ku tele na mabulomu. Fani, bulomu rero a ri sile ku feni na sweswi ra ha ri ku hanyeni, na kona ni le ku cheleteni. Ra ha tshamile. A fika ku ni tele na mabulomu, le ra byala. Ku na xindhawana xin'wana laha ndlwini ya mina laha, ni suse a ku va u chele paving, ni suse paving liya, ni kota ku endla garden nyana so. Se ni ku famba byala ni ta endla, ni swi vona loko se ni vuya mina, loko se ni tlhelela a Joni. Then ni tsakisiwa hi ku ni le ka ti-last days ta yena. She came, I was the last night, not that exactly, but she gave me the picture. Leyi ni nga sala na yona ya ku hleka, ni sala na picture ya Miyelani ya ku va a ni motivate, a ni tsundzuxa leswi a nga ni siyela marito man'wana ma ku, ko va ku loko munhu a vulavula mi swi twi wa vilela. A ku munghana, u gcine ni ku vona vo swimana, vo swimana, vo swimana, yo a ndzi vulavula na vona. A ku munghana, make sure ku loko u hanya na vanhu, keep in touch. You don't know, maybe that person is going through something, wena u byele ku hayi, all is well. So i swin'wana leswi ni nga rhandza ku vulavula hi swona hi Miyelani ku ri, wow, she was a darling. She was a human being. Ku fana na munhu un'wana na un'wana, a endla ti-mistakes, mara a ku ri na something unique about Miyelani. Lexi ni rhandzaka ku vulavula ku ri namuntlha vanhu va swi tiva ku ri Miyelani loko hi vulavula hi yena hi ku ti-flashback, i mhaka ku i munhu loyi hi nga hanya jeni, i munhu loyi hi nga va stowed, ku na swin'wana na ku n'wi byela, a hi a fridge-ini, a ku mina ni nyikiwe fridge a rest. A hi nga ha xavi xixevo. Loko va tisa swixevo swa vona lavo ta faka xixevo laha fridge-ini, a hi teka braai pack ya humesa hi yin'we, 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 yin'we piece. Hi tatisa ka braai pack ya hina. Loko u tisa xinyama xa homu hi ta ku kalela ku okay wena u ta ku tsemela hi hunguta xa hina eka hina ta braai pack ya hina na xinyama xa homu. Ti-fish, ti-baby egg hi ta humesa va ha, va ta ti-baby egg njhani hina kha hi nga tingani. A hi teki na hina hi ya sweka. Godly, hi ta teka braai pack leyi va tshama yi kuma, yi rhwale braai pack ya munhu, yi nghenisa yi ya ka, yi ya, yi ya khixini, kasi va ku, hey, wait, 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 wait. I braai pack ya mina leyi van'wana a swi toloveli ku a swi endla, ene vana va swi voni ku hi le ku swi endleni. So it was funny, ene hi hume kahle exikolweni, hi tlhela hi kota ku ya tirha, hi tlhela hi va na mindyangu ya hina. Hi swona swin'wana leswi hi rhandzaka ku khensa namuntlha, hi khensa na opportunity leyi mi nga hi nyika ku va hi ta vulavula hi ti-flashback leti swin'wana a mi nga swi tivi hi yena about the big five, ku ri Miyelani loko a kha a hanya handle, a hanya na tichomi, va tele vanhu lava nga mi sapota va ri vanghana va Miyelani. Everyone will feel special ka Miyelani. She was a darling. I miss you. Namuntlha Mama Thembi, Kumbe hi kona ni nga ta swi kota ku vula ku rest in peace. It was never easy. A ni se tshama na siku loko va swi tiva ndlwini swa ku kasi u ta swi amukela rini. I'm like, it felt so wrong. A ku ri na swin'wana swa ku it's wrong. No, this cannot be. Ku na van'wana va nga vulavula ku ti-why, ti-how, ti-what. I think today, yeah, thank God, I will move to the next chapter. Thank you so much. Maibani maivona hi Mr. and Mrs. Mayevu i George Mayeva hi swona. A ni kombela ku a hi cineni vanhu va Xikwembu. Hayi, Manthembi a nga ha swi voni na ku hi le ku tsakeni, u le ku tweni ka ku vava hi mhaka ya hina. Chaya muchayi, loko mi nge se cina a hi nge vulavuli hi lava ka Mayevu, and a ku nge dyiwi hi mhaka ya swona. Ntsongo wa mina ku na mhaka yin'wana loko yi hundzisaka Manthembi. Ni sungule ku tiva Miyelani a ri na 2 years. Papa ntsongo wa mina a hi xera swo tala ngopfu, a ni ta ku a ku ri munghana wa mina. Ni sure a ni swi tivi ku hi minkarhi leyi a swi ndlisa ku yini swa maintenance, mara ni sure hi 1983 ku na n'hweti yin'wana mi nga kumangi ku mali yi helerile, hi ku a va ni xavele tiphere timbirhi ta ti-moccasin ta black na ta brown. Loko ni letile xikolweni a ni pfa ni timbala ti ri timbirhi, ya brown na ya black ni ya xikolweni. Se mara hi marito malawo ni ri hi ri va ka Zinjiva. Makwerhu wa hina loyi a xota hi 29 days ku a heta 1 year of living. A ni hi xilungu mi ri life begins at 40, ene u lovi kha ku xota 29 days. Kambe leswi nga vulavuriwa hi yena ni nge tatisi ni nge hunguti, kambe loko ku ri kona rito ra xilungu ri nge mini Mother Teresa, that's what you heard. A hi lahlekeriwangi hi Miyelani, kambe Miyelani u hi ngetelele van'wani va mindyangu. Va vurile vanghana va yena ku se vana va n'wina. Ndyangu wa ka hina se wu kurile hikwalaho ka Miyelani. A ku ri na reason ya ku why a fambile. Kambe hi marito malawo hi ri va ka Zinjiva hi ri a hi yiseni legacy ya Miyelani mahlweni yo rhandza vanhu, yo khomana, yo tirhisana. Tanihiloko matsalwa ya vula ku ni nga ka ni nga mi siyi mi ri n'wexe, kambe ni ta mi siya na muchaveleri, moya lowo kwetsima. Hi ri hi marito malawo a hi tiyisaneni amoyeni ni hi laha ku nga heriki. Inkomu. Mfambisi na khensa ku nyikiwa nkarhi lowu. Hina Makhosa va Mavona va Jambala va Masiya Byivirili Khoseni va tsutsuma kulweni, va tsutsumela ku ya kulweni, va tshika ku nwa byala, va kala va dlana maphokopela, va ya bodlomela exitsevetseveni kwale Bileni kwele Mozambique. Mathunjani yena ako ngizokwazi ngakukhipha Mathunjani hikwalaho ka hina ku vitaniwa ku hi le ka Mathunjani. Na Milosa hina va ka Khosa Milosa a mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste, hi ri ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Namuntlha hi hlanganile ku tsundzuka n'wingi wa hina, n'wana wa hina Miyelani. Hi tshamile na yena nkarhinyana lowutsongo swinene hikuva a nga se hloma, a lovoriwile na swa tifuko a swi endliwile. Va ka Mafada va tile va ta hi ambexa swi saseka, kambe khombo ra kona gama ra mona ri ta hi vutlela jaha ra hina, n'wana wa hina a lova. Kambe hambiswiritano hi swi amukerile. Miyelani u vuyile ekaya. Loko Miyelani a vuyile ekaya a hi tibyela ku vuxaka bya ka hina na bya ka Mafada se bya hina. A swi vangi tano. Miyelani loko a ri ku rileni ka nuna wa yena a tshama a kha a ta le ka mina le ka nga tsandli, a ka ku hahani lexi xiyimo xa ni tikela, hahani a swi tshamisekanga, ni kha ni n'wi thova n'wana wa mina, ni kha ni n'wi thova n'wana wa mina, swi za swi titimelanyana. Nkarhi lowu Miyelani a nga hanya hi wona u hi dyondzisile swilo swo tala hina. Hina vahahani a hi nyika tinyiko, a hi nyikiwa tinyiko to fana na tibibele. Un'wana na un'wana hahani ka hina ku tele vanhwanyana ku tlula vafana, hi nyikiwa tibibele hina vaxisati na vaxinuna va nyikiwa swa vona. Hina hi tiphinile hi tinyiko. Leti a hi nyikiwa tona hi Miyelani. A ri n'wana wo rhula tanihileswi n'wana na n'wana a vulaka swona, wa rirhandzu, wo titsongahata, a ri munhu wo tibombela, a xi ri xibombi. N'wana wa hina a ri kume nsati wo saseka, a nga ri na manyunyu. Manyunyu lama a ma ri na Miyelani i ya yena n'winyi, a tibombisa. Loko xi famba laya u xi vona ku xi sasekile xin'wanana xa munhu. A swi kota ku hanya na lavakulu na lavatsongo. Miyelani a ri n'wana wa vakhegula, a rhandzana ngopfu na mhani wa mina. Mhani wa mina a ri mukhegula, mina ni mativula ka mhani wa mina, ma vona ku ni xikwajana na mina. Miyelani a va rhandza swinene na mhani a va n'wi rhandza, va n'wi vitana ku i ximunhwana xa mina. A rhandzana na kokwani wa yena, kokwani Mafada. Kokwani Mafada na kokwani Nkhosa a va ri vanghana, Miyelani a nga se tekiwa ka hina. Hina va ka Mathunjana na va ka Mafada a hi ri vanghana, Miyelani a nga se velekiwa. Loko Miyelani a tekiwa, a ta tekiwa ka hina, hi tlhela hi hlamula ku Miyelani a nga swi tivi ku hina hi vanghana va mama na yena. Hambiswiritano swi akile vuxaka byi ya emahlweni. A nga vuli leswaku nuna wa mina a nga ha ri kona, a swi na mhaka, swi ta fa vuxaka lebyi. A nga endlanga swona Miyelani, u yile emahlweni a ri ka a ra hi rhandza. A swi tiva ku evukatini a wu yeli nuna ntsena, evukatini u yela va ndyangu hinkwawo. Vanhu vo tala loko hi tekiwa swinhwanyetana masiku lawa, loko swi tekiwa ni yele nuna wa mina, ni yele nuna wa mina, e-e, u tele hina hinkwerhu. Siku rin'wana u ta tlimbiwa hi swin'wana, u ta pfuniwa hi vahahani, u ta pfuniwa hi vasesi va squeezer, hi vo malayara ya wena vo valava va nga ta ku yimela, va ta ku hayi hayi loyi loyi nge n'wi tshiki loyi, ha n'wi rhandza. Miyelani a xi tlharihile, a xi tiva, hambiloko nuna wa kona a se a fambile, Miyelani u hi rhandzile. Hambiswiritano, siku rin'wana Miyelani u ve a kuma yindlu a Polokwane. Miyelani a byela papa wa yena, papa Pat, hi lava va nga tshama laya, a ku papa, a nga vulanga a ka ha ri papa wa mina hi mhaka yo se nuna wa mina u file. A ku papa, ni xave yindlu, ni ta mi vitana ku mi ta mi ta vona yindlu ya mina. Loko ko va mina na n'wina mpela ha ta swi endla, nuna wa mina a nga ha ri kona, ha n'wi vitanela yini papa loyi, kumbe se ni ta va ni kume van'wani ke, a ri hetsi. Mara Miyelani u swi endlile sweswo, u va tivisile papa Pat ku mi ta mi ta vona muti wa mina. Khombo ra kona a swa ha endlekangi, rifu ri nghenile, Miyelani a ti fambisela sweswo. Manthembi, Xikwembu a xi ni nyikile n'wana, na n'wina mi n'wi akile n'wana loyi. Miyelani a ri well disciplined, a swi kota ku tiyimela timhaka ta yena, a swi kota ku hlayisa swilo swi va kahle. A ri n'wana la nga tshamiseka swinene ngopfu, a ri n'wana wa kahle swinene. Hikwalaho mi hi vonaka hina va ka Khosa hi tele, van'wana va le handle va pfumale tafula, hi tele swinene, hi tile hinkwerhu hi ta sapota Miyelani wa ka hina. A ka hina loko hi n'wi vitana a hi ku Miyelani wa ka hina. Vamakwa wa yena va kona kwala, vamakwa wa Tiyani, vamakwa wa nuna wa yena la nga lova va kona kwala, va kona va buti Mandla, va kona nsati wa buti Mandla, va kona va buti Nhleketo, va kona va sesi, va kona va Puseletso, va kona va Khutlwano, vanhu va humaka a Gauteng va kwalaho, va kona va kokwani kwala, va kona va hahani kwala, va kona va papatsongo kwala, va kona va cousin va yena kwala, ku komba leswaku vuxaka bya ha ri kona. Manthembi, vuxaka bya ha ri kona, a ha ri maxaka ya n'wina, mi nga yi tshiki. A na na khale a hi ri maxaka ya n'wina. Xikwembu a xi hi pfune, xi hi nyika matimba ku va hi hanya swin'we. Ingaku moya wa Miyelani na Tiyani wu nga wisa hi ku rhula. Inkomu. Yeah. Mufambisi wa ntirho kumbe vafambisi va ntirho lowo xonga swonghasi eka siku ra namuntlha, ni kombela ku ri mi ni pfumelela ni lulamisa swin'wana ni nga siya emahlweni. Na twakala inkomu swinene. Mina loyi ni yimeke haleno ni lo titwisa namuntlha eku vitaniwa dokodela T.E. Mabunda. Mi nge ni mi byela leswaku a ni yena yoloye, mina no va Mester Mabunda H.A. A ni fikelelangi le ka vudokodela. Loko ni ri haleno ni lo rhumiwa, kambe hayi ni titwisile namuntlha swa nandzika eku vitaniwa edokodela. Mi nga ni vitana kusukela namuntlha. Mi nge ni tlhela ni lulamisa swin'wana. Haleno endyangwini wa ka hina ku fika sweswi hi katekisiwile hi vadokodela vambirhi, va tlhela va share initials na swivongo swo fana. I va Dr. T.E. Mabunda va ri vambirhi. Se ni lava ku mi swi twisisa leswaku van'wani va nga swi teka ku ri Sestiana loyi a tsariweke haleno i Dr. Tirani Ezekiel Mabunda. A ni lava ku ta tliyara kwalaho. A mi beli mavoko. Ni ta lehisa nyana, se mi ta karhala mi ta etlela van'wana. Mi nge ni nghena xikan'wekan'we eka ntirho lowu tikomberiweke ku wu endla. Eka mufambisi wa ntirho, eka n'wina va Mabunda na va ka Mabunda hi ku angarhela, eka vakokwani va ka Nkeri hi ku angarhela, eka n'wina va Maseve, va Mathunjwani na va ka Mathunjwani hi ku angarhela, eka n'wina Sesthembi na Nhlamulo, eka n'wina the Big Five na le ka Elflo hi ku angarhela, eka vaakelani, maxaka, vanghana ni ntshungu hinkwawo haleno hi ku angarhela, eka n'wina va kereke hi ku angarhela, ndza mi losa mina Mabunda. Ndzi khensa nkarhi lowu ndzi nyikiweke wona ku yimela ndyangu wa ka Mafata hi ku angarhela entirhweni lowo pfula ntirho ribye ra xitsundzuxo xa n'wana wa hina Miyelani Marlin Mabunda. Program Director, we gather here today not only to unveil the tombstone where the mortal remains of our beloved daughter Miyelani are entered, but to remember, to honor, and to celebrate her beautiful life. Yes, it was with heavy hearts for us to understand before Miyelani's memorial earlier this morning, but it is also with profound love and cherished memories that we come together to remember, to honor, and to celebrate a beautiful life. As scripture says, the tombstone we unveiled for Miyelani today serves several purposes, including the following. Firstly, a tombstone serves as a physical marker, signifying Miyelani's final resting place, providing a tangible memorialization of her life. Secondly, a tombstone makes it easy for the family, relatives, and friends to identify Miyelani's grave whenever they wish to pay their respect. Thirdly, the tombstone plays a significant role in commemorating Miyelani's life and preserving a memory for posterity. Fourthly, apart from recording Miyelani's brief biography and telling her life story, the personalized inscription on her tombstone also expresses the family's epitaph. Lastly, visiting Miyelani's tombstone will be part of the family's healing process for now on, providing a sense of connection and closure. Says Thembi, Samulo, the Big Five, Elflo, the entire Mafada family, relatives and friends. Although the pain of Miyelani's untimely passing 1 year ago still lingers, she chose to focus on the beautiful moments we shared with her during a short-lived life on earth. Our choice to celebrate Miyelani's life will never erase the pain and sadness of the tragic car accident, which unceremoniously and senselessly took her away from us exactly 1 year ago. Indeed, our love for Miyelani will forever remain in our hearts because she brought joy and light into our lives. We will forever cherish Miyelani's young soul, memories of her infectious smile and laughter, her kindness, her humility, her boundless energy, and her truly remarkable enthusiasm for life. Let us find solace in knowing that Miyelani was a light in our lives, and her spirit lives on within us, guiding us through our own life journeys. As we remember Miyelani today, let us also renew our commitment to cherish and protect the precious gift of life, for her untimely departure and memory will forever remind us of the fragility of existence. Miyelani was a source of inspiration to us, reminding us of the importance of living each day to the fullest and cherishing the moments we have with our loved ones. The absence over this past year has left a void that can never truly be filled. The painful way in which Miyelani met the untimely death made it difficult for us to accept that she has passed on to this day. In the face of such a devastating loss, it is natural to feel a sense of sadness and emptiness, but expressing gratitude for the time we shared, the lessons we learned, the love we experienced, and the positive aspects of Miyelani's life can be a therapeutic, healing, and comforting way to honor their memory and keep their positive spirit alive. But as we gather here today, we do so not to grieve, but to celebrate the spirit, the love, and her lasting impact she had on every one of us. However, after mourning our loss for the whole year, we have gathered here today to acknowledge and celebrate the great importance of Miyelani's life. Unveiling Miyelani's tombstone today stands as a symbol of the enduring love and beautiful memories she has left behind. It is a testament to the impact Miyelani made during a short time with us, and a reminder that the spirit lives on in our hearts and in the stories shared. Eka n'wina the big five, hina va ndyangu hi khensa rirhandzu ni tintswalo ta n'wina. Sesthembi Spain became slightly bearable over the past year, not just because of your proximity to her, but because you were permanently by her side. In some sentiments, and the same sentiments go for Nhlamulo siblings, cousins, and relatives in general. Vamafata, navakamafata, vari tano, vari ntirhisano no khomana ka n'wina va swi vona naswona va swi bela mavoko. A hi swi beleni mavoko. I'm still going to mine. Yes. Says Thembi, we know that the beautiful tombstone you designed with love and care will not replace your beloved Miyelani. We know that she was more than a daughter to you, but had grown into a sister, an ally, and a confidant. We know that the untimely, tragic, and gruesome way Miyelani met her death hurt you deeply and left you with many unanswered questions. As we urged you at the time of her funeral, continue to treasure and cherish the many memories Miyelani has left you. This is the time for us to remember the special and glorious years we shared with Miyelani while she was still on earth. Hi ta n'wi tsundzuka hi laha ku nga heriki Miyelani n'wana wa hina. Program Director, in closing, I request that we all stand up and take a moment to reflect on the love shared with Miyelani and the love we continue to share with each other as a family. Hi ta yimanyana laha ni kombela leswaku hinkwerhu hi yima hi mina wa ndyangu. A ni kombela ku hi yima hi ku titsongahata hinkwerhu hi miyelanyana xinkarhani eku tsundzuka n'wana wa hina Miyelani. I xikombelo xi humaka ka hina hi ri va ndyangu na kwale ndzhaku tendeni a hi kombela ku mi yima hina ha swi kota ku nyana ku yima. Xikwembu a xi katekisi hina swin'we na Miyelani la a nga kona. A hi tshamiseni hansi ngopfu swinene. Ladies and gentlemen, may Miyelani's tragic passing constantly call upon us to be vigilant on the roads. Kombela ku mi miyelanyana, I'm going to say something which is very, very important. I will start again. Ladies and gentlemen, may Miyelani's tragic passing constantly call upon us to be vigilant on the roads. And you see that is very, very important. Kumbe ni nga tlhela ni swi vulanyana hi Xitsonga leswaku a hi veni hi pfula mahlo loko hi ri emagondzweni. This is very, very important. That's why I said, kombela ku mi nyika nkarhi. I'm going to say something very important. Let us be vigilant on the roads to cherish our loved ones and to live our lives with purpose and love. In her memory, may we find the strength to support one another through the difficult times and to celebrate the beautiful moments life still has in store for us. Thank you all for being here today to remember and honor Miyelani. Miyelani may be gone, but her light will forever shine brightly in our lives. We should continue to organize gatherings like these to give family and friends the opportunity to share stories, anecdotes, and memories, highlighting the joy Miyelani brought into our lives. May Miyelani live on forever in all of us, and may her soul rest in eternal peace. Inkomu mfambisi wa Ka hi langutela family choir chaya kwalaho va karhi va ta hi nyika Thank you. Xandleni ka hinkwaswo leswi u swi endleke, ndzi hlamala tinyeleti ta tilo ni hinkwaswo leswi nge misaveni. Moya wanga wu tlangela Hosi Nkulukumba, Nkulukumba. Moya wanga wu tlangela Hosi Nkulukumba, Yehova. Ndzi languta xikarhi ka swihlahla, ndzi twa tinyenyana ti yimbelela. Ndzi languta ehansi ka tintshava, ndzi twa swinambyana swi khuluka. Moya wanga wu tlangela Hosi Nkulukumba, Nkulukumba. Moya wanga wu tlangela Hosi Nkulukumba, Yehova. Loko Yesu a tlhela a ya laha, u ndzi teka ndzi ta tsaka swinene hi ku khensa ka ku titsongahata mahlweni ka wena ta Nkulukumba. Moya wanga wu tlangela Hosi Nkulukumba, Nkulukumba. Moya wanga wu tlangela Hosi Nkulukumba, Yehova. Ikale ukhongela, hlamula yi vonaki, ntsena vanhu va hleka, kambe khomelela. Ikale ukhongela, hlamula yi vonaki, ntsena vanhu va hleka, kambe khomelela. Oh, khomelela, mzalwana, nhlamulo yi kona. Khomelela, Yehova wakutwa. Oh, khomelela, mzalwana, nhlamulo yi kona. Khomelela, Yehova wakutwa. I nhlekani lowunene ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Ku dlayiseta madokodela se mi ta yi tiyisela, kambe buti va vulavurile va yimela ndyangu, so a swa ha ri necessary ku mina ni tlhela ni vula swin'wana swo tlula leswi buti va nga swi vula, hikuva loko buti va vulavula a ku ri Mhlave hi byakwe loyi a vulavula, mina no va N'wamuhlave. Ta mi vuyisa hinkwenu ku ya hi swiyimo swa n'wina, a ni nga hangetangeti no protocol observed. Ni tele ku ta yimela vatswari va Miyelani Merlin Mabunda. A hi fa hi n'wi vitana Xigombi, and you'll understand where that name was coming from. Ni karhi ni yimela Big Five, Muholo, Mama T, Mama Ndleve, Mankhoni na Manthembi. That is how we are addressed by our children in the family. Na Miyelani a hi vitanisa sweswo. We look back towards a life fully lived by our daughter, and we are proud to have been part of bringing her up. Miyelani spent her childhood years at Chigalo at our parents' homestead. We all took part in bringing her up. During her secondary and high school education, she stayed at Giyani. Akari atshama na Mama Ndlebe na va ti-siblings ta yena kwele na Gumbi Ndlebe, a tlhela a tshama na Mantiyana. We fondly remember her for her unique smile, laughter, and contributions in the family. All our children loved her and fondly called her Mama Miki. We miss her the most when we have gatherings such as this. She was in the buying team with Mama Ndlebe and Tsunani, her sister. Mara, ba ka re ba e feel-a gap yaleyo because two members have dropped. We remember how godly you were and how you used to sing the lyrics and choral songs, especially on a Sunday morning. Loko u ya ka Mantembi, after mutwa a karhi a yimbelela, a karhi a dzunisa Xikwembu xa yena, na tinsimu leti a ti lava, ha ti tiva, and loko hi tshamile a ha ti yimbelela. Mantembi, we know the journey without Miyelani has been too tough for us all as a family. But we still pledge to support you going further. And the way we shall look at our sister as a big five, we'll continue doing what we used to do together. Hosi a hi tiyise eka ntirho lowu hi wu sungulaka wa ku hola. Hi kho hi swi vona ku se hi sungula ku hola leswi hi nga endla that memorial stone. Lord, teach us to look forward to a promising future and to continue loving her and honor her with good memories. Mama Mi, you gave your life will forever be remain in our hearts. Se ku na message wa Manthembi lowu ni fanelaka ku wu hlaya, lowu va nga wu tsala hi voko ra vona. Miyelani, my daughter, I really miss you, but I will always remember the good memories we had. Ni kayivela loko u fa u ti byela loko ti nga swi fambisi kahle swilo. A wu swi kota ku ndzi byela, ku ndzi lulamisa hi ndlela ya xichavo. Xihleko xa wena nda xi kayivela, kambe eka hinkwaswo ndzi khensa Xikwembu lexi ndzi nyikeke wena leswaku ndzi ku kurisa u va n'wana wa mina for 40 years. 40 years, a good number in the Bible. U ndzi yingisile, u ya xikolweni, u heta tidyondzo ta wena, u hanyile ekerekeni, u hundza emisaveni wa ha ri ekerekeni. Xikwembu hi xona xi swi tivaka hinkwaswo, xi nga swi pfumelela swi endleka. N'wana wa mina wo ti rhandza, wo rhandza ku bomba, ku sweka swakudya swo nandziha na ku rhandza vuyimbeleri. Miyelani, ndzi ta ku rhandza hi laha ku nga heriki. Hopefully you have met your soulmate Ziani. May your dutiful souls continue to rest in peace. Mantembi would like to thank her neighbors, the Kosa family, my family, his friends, and the family as a whole. Thank you. Inkomo sesiya khona nere. Vote of thanks. Vote of thanks hi mina ni fanele ku ni khensa i kokwani Ndleve laya. Kambe ni kombela ku ri mi ni pfumelela ni ti khensa loko mi fambisekile swinene naswona mi tile haleni mi sasekile mi vonaka mi sasekile swinene. Mo ni mi byela ku ri na mi rhandza. No pfumela ku loko vanhu va ku veka kumbe va ku hlawula ku ri u yima mahlweni va endlela ku ri u ta voniwa hi vanhu. Ni voniwele na mina namuntlha hi vanhu. Na swi khensa swinene va ka Mavunda. A va ti kona vanhu, a va tele kambe va hlawula mina. Xin'wana lexi endlaka ku ni ku mo ni ti khensa ni nga siya ni ya tshama hansi i ku laya a ni ri ku hi tlulalenyana milenge na lava faneleke va ta nyika vote of thanks. Se a va tala ku vulavula ku u hundzahundza ngopfu mani, tshama ku u hundza u ya hala, hawa u fanele u tshame hi laya. Se ni ku hayi kokwani Ndleve, ka leswiya swa masofa ve te ku tshama va ndyangu, hina va hi vekelanga swo tshama ka swona. Va ku hayi nge kumbexani u vekeliwa halaya, ni ku hayi halaya ku na lexo chaya a xi ri na huwa xi ta ni bela huwa. Se mara laya kokwani Ndleve va rhange va kuma mima swo ku vo lo ni pfuka ni tshamile se va ta tshama. Se hambiswiritano loko mi ni twa ni ti khensa a no dawuta ku swi nga endleka, a ni voni ku hi swona kambe swi nga endleka mi kuma ku ni nga katsiwi, timhaka ti tshamise sweswo anene. Se loko va ta va yime kokwani Ndleve hi ta va hi ya ku heteleleni, ku ta va ku ri ti-announcement no pfumela ku ri hi Xitsonga swi vula switiviso na ri hi number 14 va tata Mrs Nokeri va ta hi tivisa switiviso. A va tsalangi swo khongela lahaya no pfumela ku a raise swi ta twala hi nga ka hi nga tatisi program ya vana ne ri va nga ta ka va nga ya hi nyiki poso mundzuku. Kokwani Ndleve tanani mi ta khensa ku kha u chaya wena kwala. Loko u hlupheka vana lava nkaka vana lava ni rhandza ku khensa eka vafambisi va ntirho wa namuntlha. Hi vile na xiyenge swinharhu swa ntirho lowu, xiyenge A, B and C. Hinkwaswo swiyenge sweswo a swi ri na vafambisi. Hi lava ku mi khensa n'wina mi hi fambiseke, mi endlile swona, mi hi fambisile hi laha swi faneleke, ha khensa. Ni yisa emahlweni ku khensa ka mina, hi lava ku khensa xifundza xa Polokwane lexi nga xona xi hi fambiseleke ntirho wa ku funungula xitsundzuxo xa n'wana wa hina. Hi khensa rito leri mfundhisi SC Tlhavela va hi phameleke rona exirhapeni. Va Polokwane xifundza xi mi rhumeke, yanani mi ya khensa, mi hi khensela hi ri ndyangu ku va mi tikarhatile mi ta haleni ku ta hetisa leswi mi swi sunguleke eka nkarhi lowu nga hundza. Ni khensa swivulavuri hinkwaswo leswi swi nga va na xiave eka program ya hina. Khensa n'wina va ka social development loko na namuntlha ma ha swi kotile ku va kona haleni. Yanani mi ya hi khensela eka vufambisi bya ndzawulo ya n'wina. A khensa loko va mi rhumile ku ta va kona haleni hi ri inkomu. Lava ku khensa mindyangu leyi hi tweke yi karhi yi vuriwa laha, ndyangu wa ka Mayivu, ndyangu wa ka Khosi. Ni mi khensela ku va mi ri kona namuntlha haleni. Va vurile va ka Khosa kwala leswaku ndyangu wa ka Khosa na wa ka Mafata yi huma kule swinene swin'we kusukela endzhaku leyi. Ha khensa na loko namuntlha ha ha ri swin'we, a hi yiseni vuxaka lebyi emahlweni. Ni khensa ntshungu hinkwawo lowu nga kona haleni, hinkwenu ka n'wina hi ku hambana ka swiyimo na tindhawu lomu mi nga kona. Ha khensa loko mi tshikile hinkwaswo leswi a mi fanele mi karhi mi swi endla namuntlha mi ta haleni. Tlhela ni khensa na order leyi ni yi vonaka laha, ka hisa kambe ku na order ya kahle swinene. Hi tshamisekile hinkwerhu kwala tendeni kusuka kwala ni nga yima kona ku ya fika le ndzhaku leyi. Khensa swinene, hi swo swi lavekaka sweswo, swi endla ku ntirho wu olova, vafambisi va oloveriwa. Ni pfumeleleni khensa vafundhisi hinkwavo lava va nga kona haleni xikarhi ka hina, na va mhani mufundhisi. Kambe ni pfumeleleni ku boxa vito ra mufundhisi HD Masango. Ha khensa mufundhisi loko mi ri kona namuntlha haleni. Ni swi tiva kahle ku ri mi tshikile ku ya Phalaborwa eka madodana mi ta haleni. No tshemba ku loko mi suka laha kumbe mi ta ya kona. Ha khensa swinene loko mi ri kona haleni n'wina ni ndyangu wa n'wina. Ni khensa the big five. The big five ni mi khensela for the job well done. Ku organize ntirho lowo tani a hi mhaka yitsongo. Na ku tshemba ku ri mindyangu leyi ni yi boxeke yi ve kona kusuhi na n'wina loko mi karhi ma ha organize. Hikokwalaho ni lava ku yi katsa na yona eku khenseni ka mina ku va ku organiziwile ku lulamisiwa ntirho wa ku fana na lowu. Ku na vana va hina lava yimelaka Elflow. Elflow i abbreviation lava nga swi tiviku, i mavito ya vanhu vakulu lawaya. L for Elias, Elias i kokwani Mafata. Flo i Flora, i kokwani wa Isaiah. Se lava mi nga va vona lava ku va Elflow, va Elflow i vatukulu va kokwani Mafata na kokwani wa Isaiah. Se vo katsa mavito mambirhi. I lava ku khensa nakambe va ka Truth Tombstone lava va nga vona va nga hi simekela vito leri hi nga ri vona leyi. Vatiki va ta ri simeka nkarhi lowu va nga ta hi wona, na namuntlha ha ri na vona ku ta vona emakumu ka swona. Hi lava ku mi khensa n'wina va ka True loko mi ri kona. Loko ku ri ku va ya thank you, ha khensa, ha khensa vafowethu, mi endle swona, endlani sweswi ni le ka mindyangu yin'wanyana, swi kahle leswi. Mi ta kamba ku leswiya mi nga swi endla siku leriya a swi wangi na. Inkomu swinene. No tshemba ku ri na ku maintain-a mi ta va mi jika mi ta vona ku a swi siyiwa na. Inkomu. Ni lava ku khensa the decorating team la va nga lulamisa ndhawu leyi hi nga tshama ka yona, ku sasekile swinene. A ni ri kona tolo na madyambu wani, va tirhe vusiku hinkwabyo ku sasekisa ndhawu leyi. Ha khensa swinene, swi sasekile. A ku heteleleni hi ri ndyangu wa ka Mabunda Mafata hi ku angarhela. Hi vula sweswo hi ri loko hi ta va hi dzumbile swin'we. Hosi a yi mi hlayisi ku tlhelela emakaya, famba mi hlayisekile lomu mapatwini, hi tlhela hi vonana eka minkarhi leyi taka kwalomu hi nga ta hlangana kona. Inkomu swinene. Vandyangu va kombela mfundhisi Masangu va vona va nga ta hi pfalela endzhaku ka loko va ti-announcement va ta va tile. Mrs Nukeri. Inkomu ndzi rhandza ku khensa nkarhi lowu ku nyikeke mufambisi wa ntirho, ndzi ri karhi ndzi xeweta vanhu hinkwavo enhlikani lowunene. Ku komberiwa movha wa DJY 099 ku ya pfula ndlela. Loko ndzi yimile haleni tanihiloko va vule leswaku nkarhi wa switiviso, Manthembi na van'wathandimusi va ni rhumile va ku ntlangu wu nge heri kahle, hi nge chayi kahle loko ni nga tivisangi leswi landzelaka. Ve ri ina i khale mi tshamile na dyambu ri xile, se a mi nge fambisi swona, va nge vuli ku hayi loko mfundhisi va heta ku fana va ku fambani. Se swi kona leswi va nga mi lulamisela swona leswaku mi miyeta nyoka, endzhaku ka ku miyeta nyoka mi ta tlhela mi kota ku tshama mi dzumba na hina kumbe na vona. Se hi ta xindlisa xileswi endlwini laha dining room na sitting room, hi ta kombela vafundhisi lava nga kona exikarhi ka hina ni lava va nga ta na vona, hi kombela ndyangu wa ka Khosa, hi kombela ndyangu wa ka Mayevu ku ya nghena kona va pfuneka kona. Lahaya ndyangwini ku na ti-saving point timbirhi leti fambaka hi tilayeni timbirhimbirhi, leswi vulaka leswaku ti ta famba ti ri 4 xikan'we. Hi ta kombela leswaku n'wina mi nga kwala ndzeni ka tende mi ta mi ya nghena kwalaya. Loko nge swi nga endleka a hi ta famba hi matafula, swi ta hatlisa ngopfu mi nga yimi nkarhi wo leha. Lavan'wani va ta yima hi tlhelo lerin'wana, lavan'wani va yima hi lerin'wana, na lavan'wani swi va tano eka layeni leyin'wana. Hina hi nga ka tende leriya rin'wana kwahalani ka vamakhelwani, movha mi nghena egeyitini, nakona ku na ti-saving point timbirhi leyi yin'wana na yin'wana yi fambaka hi vanhu vambirhimbirhi. Se hi ta xi endlisa swisweswo. Ve ri mi nga chaveli loko mi kha mi pfuniwa mi nyikiwa leswi mi nyikiwaka swona, loko mi swi vona leswaku swi ntsanana, hlamuselani eka vapfuni va n'wina, mi ta pfuniwa swilo swi ri kahle. A hi fambeni ha tiphina. Ku na lava va nga jaha ngopfu, loko va jahile va na tinyiko leti va nga na tona va nga tlheli na tona, va ta vona se swi tsakisi va khomisa vona. Inkomu a hi yeni ha tiphina. Malandza ya Xikwembu lexi hanyaka, a hi titshineteni kusuhi na Xikwembu. Before we do that, hi khensa ku nyikiwa nkarhi hi vafambisi va ntirho lowu. A hi khongeleni. Let us bow our heads in prayer. Xikwembu Tatana, mutumbuluxi wa tilo ni misava, Xikwembu xa Thembi na the Big Five, Xikwembu xa Vahlave, Xikwembu xa munhu un'wana na un'wana loyi namuntlha a nga la ku ta susa hinkwaswo swa tolo eka Manthembi na the Big Five ni ndyangu hinkwawo. Ha ku khensa, ha ku twarisa, ha ku dzunisa, hikuva minkarhi hinkwayo wa vona, wa languta lava khongelaka. Xikwembu a xi mi hatimisele mongo wa xona, Xikwembu a xi mi endle hi tintswalo, Xikwembu a xi mi kwetsimise, Xikwembu a xi mi katekise. Loko mi amukela mpandzwa wo kombisa swinenenene vun'we na vuxaka leswi va khale we hosi va nga vula swona va ku vun'we bya n'hwari i ku handza swin'we. Tintswalo ta hosi Yesu Kreste, rirhandzu ra wena Xikwembu Tatana leri tlulaka ku twisisa hinkwako, matimba ni ku rhula ka moya lowo kwetsima swi hi talele, swi hi nyika ku tsaka dyambu ri kala ri ya pela namuntlha ni masiku hinkwawo. Amen. Hi Xifrench a hi ta ku bon appetit. Yo.